Zat in cheng ka la, zun lo a chu pai dingin maw, lungtuak in pan la zel hi ti. Mimal ki en thak chiat hi ti. I khan mawbawkteu taisan i, nai leh gamlate en zing in, khantona kalbi zot tai ti. Masang khankhua ding gel in aw, sim lei tual a leng dang kâl in, mi nunggeltu pang talo in, tawm ngaisua in sêm zom hi ti. Mimal ki en thak chiat hi ti. Mipi hung lut nailote kha le hung lut zel unla, chutna awng tampi um nalai ziakin a sung lam in kingâk i tin un, hung tung nailote hung tung zel intin, tu hi mipite kingâk zing lai in, Miss Ngaizemhoi in Pathian chawihoina la hung sak piak ding ahi. Tu hi ama hun mang dingin i vak ko ngal u hi. Bangti na hem ka Lalpa lei pina? Program pan nuam i hi tâk ziakin, mipi hung lut nailo, pawlam ah program kipat ding ngâk i um khâk ui chun kin thei lam in hung lut piak leu chun, i chu a vêl vêl a hetsakna i vak kibawl uh hintin tu'hin, program patna dingin, la pute'n la hawlsa um ahi chun la khat leh ni la sa khawm i tin la phat leh program a ban ban a chia tha ding kisa hi. Pâkna late la kiang ah hun piu kumkhua'n. Kiang ah hun piu kumkhua'n. Kiang ah hun piu. Aw ka Lalpau, bangkim siampa. Pau bangkim siam, nangma khut suak zosia hin. Lungdawn lungkham ah ei vengpa. Pâk dan thiamlo maleh u, ei heisan kin la doi gual ei zilsak in. Procession ah i kimatchâk ding dan uh simthâkna la nei hitiu. A khatveina Thangvung Insung Maicham 2021. A thupi, La insung sutup in, Isaiah chapter 38 verse 1. A hun dâk 10 AM, a ni 27 March 2021, a mun Thangvung Inpi Leisang. Comperes ding hile Miss Hoinunzil leh Mister Thanggolian. Recording Secretary ei nei piak ding Miss Nemngailian. Opening prayer Reverend S Ginlam Vaiphei. Welcome speech ei nei piak ding Pu S Thangzakap, Advisor. A ban le special number Miss Kimzo ei la kiging piak intin. A ban in Thangvung Insung Maicham latna leh khangsawn tiang â ding ah malzawl dot piakna ei nei piaktu ding Reverend S Khaikholam. A ban ah mipi la sakkhawmna hung um intin, i Pathian in ei pui zing sek ti la sak ding hi'n. Zia zaw chuleh mipi pauchap khawmna hung um kit intin, a ban ah a tawpna dingin benediction Upa Tawnglinmang hi ding ahi. Tu'in opening prayer hung nei piak dingin Reverend S Ginlam Vaiphei, ama a hun mang dingin i vak ko ngal uh hi. Pauchap tiu le. Ka Pa thiangtho, ei hepitu, tuni hun a lai tak a Thangvung Inpi Maicham siamna ding ah program hotute haw'n hun guanggalte haw chu nangma'n la hun puihuai a, a hun tak ah pan thei ta ding ah ka um ziak un nangma puihuaitu ka Pathian la min ka pâk uh ahi. Nangma'n tuni hun a ka kipawlkhawmna dingte haw hi la hi. Tuni a hin keimau hi Thangvung nopna ziak ah Thangvung ka hi thei diak puau a. Himaleh nangma'n a bul a pat le hung siam a, nangma'n kamau la pui zel a, tuni hun a hin Thangvung u leh nau kihiattua theina ding leh Thangvungte insung khat ti kimutua thawkhawm theina ding ah program hotute lungthim ah la hung guanggal a, hun pha ka nei thei ziak un le, zia hun ah hin nangma'n ka mau pui zel in, a tawp tiang ah programte pha tak ka mat theina ding un nangma'n ei hung panpi inlang, ka Pa thiangtho, keimau inpi ah a kipawlkhawmna ding ah hin, keimau nangma lei guat dungzui ah ka hinate haw hi hi a, kiunauna leh kilungsiatna hung pun zel ah, kipankhawmna leh kipawlkhawmnate a hung tam zel ah, tichun ka Pa thiangtho, nangma'n lei guat dungzui a lim tak ah ka damsung niteu ka mat theina ding uh leh, kihiattuana ziak leh kipawlkhawmna ziak ah insung lim theina leh insung siamphatnate haw leh khawsak theinate haw um theina dingin le, nangma'n ka vaihawmnau, ka kikhopnau hi hun mangcha hun pawl ngei ding leh ka hun chial kit uh ahi. Ka Pa thiangtho, nangma'n puitute lungthim ah thu gen a, la mite lungthim ah nangma'n thu gen zel a, tuni hun ah Thangvung mi ding ah nangma'n lei guatna dungzui ah hin, ka hinau hedok ah, ka unaute haw hun hedok ah, kimutua thei ah, lim tak a um zel theina ding un, nangma'n bangkim hun guat a, tuni hun ah ka patna niu ah hin, a bul patna hi a tawp lam tiang ah le pung zel ah, piting zel ah ka um thei zawkna ding un le, hun malsawm ding leh ka hun don kit ahi. Tuni ka programte hun tawp tiang ah nangma'n ka maupui ah, ka nung ah thugentu dingte haw leh la satu dingte haw leh nangma'n hun mangchan lang, ka ngaithâk ua nangma malsawmna hung um a, lim tak ah ka um thei ngeina ding un, nangma Thagau Thiangtho pawlna, la panpina ka Lalpa Jesu Khrista min thiangtho ka hun don uh ahi. Amen. Tu'hin welcome speech ei nei piak ding Pu S. Thangzakap, Adviser, a hun la dingin ko hi. Zia ban chuleh special number Miss Kimzo ei la kiging piak le chun phan a. Kipâk um a, ginchâk sa mi le tam u, i dim phit phet u. A masapen in Pathian kiang ah kipâk thu i gen ahi. Pathian i chawihoi nuam a masapen in, ken Praise the Lord ka ti ta, nang un Hallelujah na ti ding uh thum vei ti ding uh. Tak chuleh ken Hallelujah ka hun ti ta leh Amen na ti ding uh thum vei. Okay. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Kipâk um e. Pathian i chawihoi leh kipâk ma ma ding gingcha. Program buting lo tak ah i siam a, khuchil gual a nung chawn ma chawn i thaw a, a châng leh siam, a châng leh cancel, ei cancel hilo in, thilpha i bawl di tak leh, a subuaite leh a sunawngkai thei a um i ti i hetsa gual in, tarik 13 i tep masa. Hi chun a sumte'n ei bon pung u leh, chawn kit ah 27 i ti leh, KSO te'n hun bon kit u leh 25 ni khan meeting ka ko kit u leh, cancel ta, tarik 30 ding. Meeting kikhen zo, pung 6 hung git leh, KSO bon call off hung kiti kit. Phone a kihotua kit, tarik 27 ma ma a kit tak in a kipeitua. Chairman pa leh secretary pa vang vang chuleh vice pa vang i le um man pua'n a, ta pung 11 lam chan mobile ah kihotua. Ei chu ka chun mun a la pang mai mai ka hi. Hitichun, buting lo tak ah program i siamte Pathian lungsiatna jal buting tak in um a, mipite le Thangvung insung maichâm ah ka het ngailo a tam zaw i hiu a. Nang le he ngai pua la chun a tam zaw hin, nu leh pa, u leh nau, suapi zosia, Jesu Khrista min in a masapen chibai ka hun bûk ahi. Kipâk um a, hun nop tak mang ding hi, tunung ah khawsak hoi zaw, ngaituana pha zaw, lampi pha zaw i zui theina ding leh, tuma i hi khialte, i hi sualte Pathian doilo zaw um le le, maichâm ah lan thiangtho ding ah pastor doi um takte'n thugenna leh lam maichâm latna hun nei ding ahiu a. I kidoisak pen chu, i Thangvung insung, Sialep insung ah bâk tampi um a, Kapsel um a, Kapvung um a, Liapvung i um a, chuleh Thangvung, chuleh Zanglet hi nalai. I khangthu nidang in i he pua, kei le ka he pua. Thangvung ti kihe top a ban, i pute min chan kihe, i pu pate min chan kihe talo. Khangthu historical a la kisut lo mawng mawng ahi ziakin, a kihe chom ma ma. Tun sut thak di ti leng dot di um talo. Kuama he le um talo. Hiti bawk mong mai. Sut thei kham kham sut hitin uh, recording bawl hitin uh. Be sung pumpi sia leh pumpi ti del i kituak thei pua. A diak chu mipil tak tak, mi fel tak tak le um a. Ziate chun leh vai hon sawm lo, fel lote'n vai sawm leh ei mu tawm kit uh. Zia chun ahi puai, Thangvung insung in chawm khat bawl phot hitin uh. A nop uh leh hung join uh e, keu Kapselte, Kapvungte, Lianvungte leh hung pang kaute leh i ngai vek hi, all welcome ahi chu. Hutia chu, kihuichuamna hilo in, kampau tamtak khawlai le kihe, kihuichuamte, bangte i ti hilo. Insung khat in Pathian chawihoi pat ding, ei hung join nuam um leh welcome hi mai, most welcome. I ti khat a kidawnhu mai a. I lawtin ngei lei gingcha maban ah chia tha suk ding ihi, mipi hung khawmte sun sun le kipâk tak ah program hi mat tum masang chia chia lo ah, hoi tak ah mang ah, malsawmna tamtak mang ding leh mu dingin i kidoisak chiat a, ka kipâk e. Pa Khailemsâng, Vice Chairman ah kipat in mipi lam ah kipat hetsak ding kul leh poimaw um ziakin ama a hun vak pe masa i tiu. I program ah a la um ziang chu ei pua'n a, hitaleh le poimaw ahi ziakin, insung maichâm i ti, i maichâm hi thupi pen a i gel chu i maichâm hi ahi. Zia maichâm hi bang gual a bawl dei deu ti hi ngaituana kinei lai in, hi lai tak ah hin hung kikoi intin, zia maichâm kuang hung kikoi intin, eima'n, eima theina chiat leh Pathian tuni i maichâm mu, i biak uh Pathian i piak thei tiang uh pe dingin i kisingsak ding un ka doi a. Zia lo kiban ah chun ka doi chu, tuni hin insung maichâm i doi dan in, Thangvung insung in i doi dan ah chun zia maichâm kiti hi chak a genthei, meithaite â ding ah piak ding, hop piak ding, mi bangzat hemte se a, se a, se ti hi se khen a hop ding. Zia chu kibang chiat a hop ding ti ahi ziakin, zia insung maichâm i se khawm ding pen uh hi, kua tawhbang nu leh pate haw, suapi u leh naute, hung a hung khawm, hung a hung tai khawm i vang lak i chun, Pathian i biaknau leh i maichâm uh hi lawk tak a mat ahi theina dingin, zia maichâm hi i theitawk a pang a, a tam talua i ti a, tuni i maichâm bawl hi Pathian â ding a tam talua i ti umlo kei a, i hinna le pe ngam a, i sum leh pai i nei zosia pe ngam thei dingin, a sum leh pai chau ei pua, i nei dang dang thil dang le se khawm thei ahi. Tuni meithai chagate tamtakte â ding a, tuni i maichâm bawl hi, bang hem ti tiang a phatchuampina le lo changkângpina a nei theina ding un, i maichâm uh hi lawk tak a i mat theina ding un tuni'n i lungthim zosia ah hong in, i gobawmte hong in pe chiat dingin i kivak kichial uh ahi, insung mite. Pathian min in i vak kichial uh hi, Jesu min in i vak kichial uh ahi. Tuni'n chak a genthei bangzat hemte â ding ah phatchuamna ahi theina dingin, i maichâmte haw, i gobawmte hong a pe chiat thei dingin, Lalpa Jesu Khrista min in i vak kichial uh ahi. Chain chu keima'n ka gen thei, ka kipâk hi. Tu'in nungâk Kimzaw a hun la dingin ko i. Hello. La hi mipi lak in ka sa ngai pua, a sa thiam le chu ka hi puai leh le, gut ah ka um ziak a hin Pathian min lopina dingin Ka Khualzinna Gam ti la hung sâng ka. Ka khualzinna khawvel a hin damsung hun nuam mat ding thil in, chun le zuan seng lai nau bang ei chawi lian, lua lai tual ta lian lai ni, Lalpa kona hian ka zui tai. Ka dam lai ni khankhua hi, chung Pathian malsawmna jal hi, namtin damna Calvary pâk chawi in, limna la sân ka len lai ni, khankhua malzawlna, ka hin thak le malzawlna ka gochante tawh, Lalpa hepina pâklan aw in, damlai ni Lalpa ding ma, kuanvai mi hin dan ka zin ui. Ka damlai ni khankhua hi, chung Pathian malzawlna jal in, nang tin damna Calvary pâk chawi in, limna la san ka len lai ni, khankhua ka ngai e. Gawtlo malzawlna hung tung in, hiatlo gam chu ka hung tung tai, kalchawi ka tiam, puai lal lem gua thu hi, maleh Lalpa'n hun pui pek ta, ka van in nuam ka tung tiang in. Ka damlai ni khankhua hi, chung Pathian malzawlna jal in, nang tin damna Calvary pâk chawi in, limna la san ka len lai ni, khankhua ka ngai e. Lalpa'n tunung a Thangvung insung a ding a malsawmna lian tak tu dingin i maicham Lalpa'n ei malsawm piak hen la. Hotute zosia chung in kipâk thu gen hi. Pe u nai a pe nailo i mu leh le pe u theina hun tampi um nalai ziakin, lungsiat tak in a pe nailote le pe thei ding lai ding kichian u ahi. Kualam a umte kua tawh bang le maicham khe u lo mai chun, chian le doi i u. Tu'hin kualam a ten le a pe thei ding, pe thei dingin hun um nalai hi, i maicham khe thei nalai u hi le, ziakin pe nailote kua tawh bang um le khe thei nalai ding hiu. Hotute zosia Lalpa'n i chan chiat un ei malsawm piak ta hen aw. Tunung a khangsia zel ding a le maban a le kalsuan zawl zel theina dingin Lalpa'n i tu haw insung leh pai, in sik lo kei piakte haw Lalpa'n a phat tak in a vêl in ei malsawm piak ta hen. Chawi in, limna la san ka len lai ni, khankhua ka ngai e. Lalpa'n lopina chang ta. I kipâk ui, sana na vêl in khatvei khut vak bet piak i tiu ma dingin ngai thei pen in. Tu'hin program ban in chia thai tin, Thangvung insung maicham latna leh khangsawn tiang a ding ah malzawl dot piakna Reverend S. Khaikholam ama a hun mang dingin i ko ngal ahi. Insung mite la bawn un chibai. Ka kipâk tak zet a, tuni hi zia gual a insung mite kimukhawmna ah hun lul tak mai hung chang kha ka um ziakin kipâk um ka sa. Hun mat ding dan tawh kisai a hin lawi upate kiang ah bang gual di hem ti ka la dong a, maicham latna ti hi ziang ta le le, gen nuam, genna hun hita hen la, maicham thu tawh kisai genna hun hita leh, zalen tak a mat thei ahi, a hung tiu a. Zia gual ah chun kei le i maicham mat ding, bang gual ah i mat ding uh a hem, bang ziak ah zia maicham i bawl uh a hem, bangti mat le hin lawkpi ding i hi em tite haw i lat masang ah bang khat, hem zat bêk, kam khat kam ni bêk va gen malam kha poimaw in ka ngai a. Zia masang ah chun thumapui ti tawhbang in, tuni a zia gual ah insung mite, Thangvung insung mite i va kimukhawmnau hi vai hung kisawm thei kei â dingin poimaw bik leh hoi kipâkpi um ka sa bik ma ma ziang a. A ziak chu kei leh ka insung mite hi u leh nau lak ah a la khawsa lo, zia thingtâng lam ah Thanlon lam ah kum 10 lam va khawsa zo, Assam lam ah, Arunachal lam ah kum 18 lam va um kit, tu hung kile tung kit pan pan dan in ka um u. Mi he kei lo ti mai leh hin het teitei di khenkhat tilo chu kihe kei lo ziang dan in a um a. Ziak ah chun tuni a zia gual ah kimukhawmna a hung um hi thupi ka sa, kipâk um ka sa, kei â ding, kei leh ka insung mite â dingin le poimaw ma ma hin ka ngaitua a. Dan i vak ngaithâk tâk gual in mihing i hung hina dawl ah, mihing ah i hung piandaw ahile, khoi ah hung kipan ka hem, ka u ka nau kuate hi vem ti hi hetnopna mihing hina ah hin a hung um deu deu a. Zia gual ah bahem thil khat a hung um mai leh le nop ni dan ni ti a le ama insung bik kuate hem ti kikan sawnnate bang a lo theilo in hung um sek a. Ziak ah chun tuni hin i suapite lak ah pat i kichuam bawlna thu hilo in, zia gual ah ahi bik a khil khat dangte i vak kihettua chu thil poimaw tak mai ahi him ahi ti hi a thak in vak gel hitin uh. Bahem tia i u i naute hetthiam lo ding tiang ah va tawi ding lam kai ah chu kisa diak lo in, i insung mi a bik tak ah a lo theilo ah kihettuana di hung poimaw sekte haw kha ngaitua zing kawm in poimaw ngai ma ma leu hin ti hi ken le neukhat zia chungchâng ah hin ka vak gen be nuam a. Insung, Thangvung insung i vak ti tak ahile, zani vêl a pat khan le bang gual hiu em ti hi ka vak kikan nuam thim a la, kuama'n le ei gen piak thei bêk pua. Hilele ka mu dan tiang ah chu Thangvung insung i vak kiti le chu kilian vak lo hi in ka he mai a. Malsawmna lam kai hinle, ahinla Sirep i vak ti le chu a Manipur ah le top hina bang bang a hemte bang ah vak nei ngal mai ding. Vaiphei i vak kiti ahile la tam sêm, zia gual ah chun ziate haw le hemil lo in, i suapi dangte tawh i kikâl hoi tak ah bawl hi tho ah, ei leh ei le kihettua poimaw ahi ti kha i lungthim un um hen la hileh doi um ka sa. Dan ah i vak ngaithâk gual in, i phung i châng va kikhil khenna di ti lam thu hilo in, bahem tu i pu i pate i min i het tiang ah kipat ah hung kisuidok in, a khil a khil ah bang gual gual ah um hiu em? Burma lam ah kipat a hi Mizoram lam ah hun haw ah, Poipgal lau ah hung jam, zia lam hung tung ahiloleh Gundung hun haw tote ti vel a hung kikhen thâng neng nung ah i umna khoi ah bang gual hem di kihe mat zo talo hile le, insung khat i hi la kihe ngal. Chuti um hina khan zia haw bang kha le vak kisui mat zo hen la hile chu nuam diakna ding e ti bang ka ngaituana na um a. Ahinla zia haw le vak he sawn talo le hin, kei a bik ama bik tina bang hung um sawn sawn di aw le ti bang le ngaidan chu ka nei thim zel a. Ahi ti i um mial mial he bêk lo i um kha le, Thangvung chiat chiat hiu vak ti tiang a le hoi e di aw bang le ka ti thim zel a. Zia haw bang le lawi upate'n hun ngaitua to zel intin uh, a bang chu hile zia gual ah kipawlkhawmna hi ngaikhawk tak mai in phachuam tak mai ah mang dingin kisai tin. Tu'hin maichâm i vak siamna lam tawh kisai hin, i maichâm mat meaningful tak a hung hi theina ding ah hin, thu sau lo gen ka nuam a ti mai hi ti. Zia chu vak pan ngal ta hi tin uh. Maichâm siam ding zia gual ah thiltup a hung um lai ah i lawi upateu lungthim ah um chu bang ahi dia aw ti ka ngaituana hung um ah chun, a pakhatna in, Pathian in ei Thangvung insung mite ei maljawl ahi ti tiang i tunnate ziak ah Pathian kiang kipâk thugen di tampi um ta hi in i mu. Ziak ah chun kipâk thugenna hi poimaw ngai khat hi dingin ka ngaitua a. Ahinla a ban ah i vak kimu, i vak kigel ahileh, maljawlna tamtak i don zaw lote le um nalai ding ahi ziakin, ziate haw zosia leh Pathian lung i sukkhâk ah, ama i chung ah a lungdam ah, zia gual ah a maljawlna i chan theina ding ti ngaituana zia maichâm i siam uh hi in ka ngai a. Zia ban ah chun, i pi i puteu a a la gitlonate haw zosia ziak ah ei khangsawnte chung ah phubalâkna, Pathian phubalâkna umlona ding ah ngaidam dotna tiang bang le a huap dingin ka ngaitua a. Zia tawh kisai in i Bible ah maichâm tawh kisai ah, maichâm i ti tak ahileh kithoina i tite haw bang le, thillat i tite haw bang le ahi vek a. Zia tawh kisai ah hin hitin a la gen mun bangzat hem ah i mu. Sam 27 châng 6 ah chun, mêlmate chung ah gualzaw ziak ah kipâk thugenna, ka mêlmate chung ah nangma'n ka luchang la dom kâng a ti a, gualzo ah a umna ziak ah Pathian maljawlna donna ziak kipâk thugenna i vak mu. Samuel khatna bung 9 châng 13 ah chun, Saul tawh a suakpa a sabiltung mang hawl ah a chiana lam ua khan, Samuel in mipite â ding ah maljawlna dot piak zel sek ahi dan kha nungak khontui khaite hin a la gen u. Ziaziak ah chun maljawl dotna ding ah maichâm a la siam sek ahiu ti le mu in a um a. Chun, Thilsiam bu bung 31 châng 54-na hin, Jakob leh Laban gamgi bawl a, amau kikâl ah haksatna buaina bangzat a hemte hung piandaw nung ah kichamna hun siam a, agreement i ti em, zia gual ah kichamna a hun siamnau teptena ding ah maichâm a hun siamnau um kit a. Ziaziak ah chun mun dang tampi ah gitlo thoina, gitlo ngaidamna ding thoina ah maichâm kisiamna le tamtak in mu in a um. Ziate haw hi example ding ah, thil chuam chuam ah maichâm a kisiam dante ka hun lâkdaw ahi. Ziaziak ah chun, tuni ah Pathian lunghawl ah ama ma-âng ah maichâm siam i hi zing lai un, Pathian zâkda pen pen bang i bawlkhâk uh um kha ta di aw ti bang hi i kingaitua poimaw ka sa ziak ahin, Danbu bung 5 châng 7 a pat châng 10 kikâl ah hin hitin a gen a: Keima tilo ngal pathian dang himhim la neilo ding uh ahi. Chunglam van ah umte mêlpu le nuai lam lei chung ah umte mêlpu a hem le, tui lak ah chêngte lak ah bang a hem khat mêlpu lim la kisiam lo ding uh ahi. Zia tawhbang chu ho lo ah a nau le la sep lo ding uh ahi. Keima la Pathian, la Pathian uh hi Pathian thîk thusia, pate gitlona ziak ah a chate gawt sek, ei pampaite chu a suan thumna leh a suan lina tiang ah gawt sek leh, ei hepi ah ka thupiak zawm taphot a suan 1000 tiang ah le zangaina hi lang sek chu ka hi ngal a, a la ti ahi. Zia gual bawk ah chun Khangthu panina bung 7 châng 14-na chun le, zia gual ah Pathian mite chung ah huham tak hileh kilawm ah a kilat lai in, ama'n, zia tak ah a gen kitna chun, ka min pu ka mipite a hung kingaitawm u, a hung kingaitawm u, a hung pauchap ua, ka mêl a hun hawl ua, a nunsiatnau lampi a hun kiheisan phat ua leh, van ah kipat hun ngaithâng ka tin, a gitlonateu ngaidam in a gam uh hi dam kit ding ka hi, a la ti kit a. Zia hi Pathian khang thum khang li tiang ah phuba latu a la hi ta hen la hile le, zia gual ah a mite a kisik phot u, ama kiang lam ah kile kit phot u leh ama'n dawzo tak mai ah a la ngaidam zel ahi dan mu in a um ahi. Zia ban ah chun, Joel bung 2, Joel bung 2 châng 13 ah le i mu kit a, bangtin a gen em i ti ahile, la puan uh hilo, la lungthimteu bot kêk un, a tina lai hi, Lalpa la Pathian uh lam hung kit un. Ama chu mi lungsiat thiam leh zangai thiam, lungniang leh lainatna dim leh mi gawt ziang nuam lo ahi, mi gawt ziang nuam lo ahi ngal a, a la ti ahi. Ziate haw hi i vak het ding un a poimaw ma ma in ka he. A bang chu hitaleh, a poimaw pen chu lunggil tak ah kisik ah ama lam zot ahi ti hi Sam 51-na thu ah kipat in mu thei in a um ahi. Sam 51-na hin hitin a gen a. Vak sim lang ti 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 ve. Kithoina chung ah kipâkna la nei pua ngal a, hâlmang mang thillat hun pe leng le pom lo ding la hi ngal a. Pathian pom tâk ah kithoina chu gitlona kisik hi ahi'n, aw Pathian, lunggil kingainiam leh kisik ngawi ngawi mi musit pua'n la. Tuni'n bawngthau taktakte, sial leh gancha tamtakte that le hinle, i lunggil ah kisikna tak neilo Pathian âng ah maichâm i siam ahileh phachuam lo ahi dan, Pathian ngaidamna kichang diak lo ahi dan zia tak hin a la gen kit ahi. Proverb bung 15 châng 8 ah hin, mi nunsia kithoina chu Lalpa kidak lam tak ahi, a la ti kit ahi. Nunsia pum pum ah kithoina, maichâm lopi tak vak bawl i tite leh Pathian muda lam tak, kidak lam tak ahi. Proverb bung 21 châng 3 ah, dikna leh thutakna chu Lalpa'n kithoina sâng in pom tâk a sa zawi, a la ti kit ahi. Isai bung 1 châng 11 ah chun, kithoinate Lalpa'n a chimchâk a, a ziak chu zia kithoina lantute kha thisan sua mi, meithai chagate tawden ah huklote ahi ziak uh ahi, a la hi kit ahi. Ziaziak ah chun, i hin dan pen kha, i lunggil pen kha Pathian in i kithoina a pom leh a pom lo a kingakna pen kha i lunggil lam ah a la hi zaw dai mai a. Sum leh pai tampi i piak dawte ziak a hem, gan leh gual, gancha tam tak takte i tha, gualnop i bawl ziakte hiam a hem hi zaw lo in, i lunggil tak ah Pathian lam ah kisik ah ama lam i ngat leh, zia chu i maichâm bawlna hi lawting hung hi ding hi ahi. Ziaziak ah chun Mathai bung 5 châng 23, 24na le unau tawh bahem khat kilungnop lona nei sa pum ah maichâm siam ding ah la chia hileh la unau kiang ngaidam va don masa'n la, zia zaw leh la thillat di hung lan in ti hi kit nalai hi. Ziaziak ah chun Pathian in tuni hin zia maichâm i siamna ah, i latna ah, a doi pen chu i lunggil a la hi dai ahi. Maljawlna doi in Pathian suk lungawi i gua a, ahileh a lungawi tak tak ah, maljawlna hun piak tak takna ding ah chu ama i suk lungawina ding ua chu i lunggil tak ua ama lam nai kha a poimaw pen ahi. Ziak ah chun pauchap ding hiu a, maichâm siam ah pauchap ding hiu a. Zia masang in leh zia hun sung ngei in tu i gente haw ah kipat ah, kisiam thakna nei nailo la hi khâk inle, a tak ah kingaitua in tuni i maichâm siam hi Pathian pom tâk ahi theina dingin kingaitua dingin i kichial uh ahi. Hebrai bung 9 châng 26 ah hin, mite ngaidamna dingin Jesu khatvei thu ah hung kipia kithoina hi, nidang lai in, purgatory kiti a thagau a hing le hilo a, thi le hilo a um ah, sum tampi piak ahileh amau chu, lei chung a dam lai un gilo tak hileu le van gam ah a thagau hukdam ah um ding ahi ti kizilsakna a la um in, zia kizilsakna Roman Catholicte haw hin a la chiapi ua. Chutichu, maichâm a la siam a, sum leh pai ah hukdamna a la chaw sek uh a la hi ahi. Tuni hin zia thilte um talo in, i Lalpau Jesu Khrista khatvei thu ah i gitlona zosia tandok ding ah, eu â ding ah hung thi ah, hung kipia ahi tai ti hi zia Hebrai bung 9 châng 26 ah a la gen a. Chun Hebrai bung 10 châng 12 ma hinle zia gual bawk in khatvei thu'n, a vêl a vêl ah kithoina lat ngai talo in, Lal Jesu'n a la bawl zo ta ahi. Ziak ah chun ama hi Lal leh hukdampa â ding ah i pom ah i nei ahileh, a dang ngai talo, i lunggil ah ama i nei ahileh zia kha, i maichâm hi mai ahi ti hile, vak he thak hitiu in. Rom bung 12na hin i hin ding dante haw hi, a vak gen a chaina di ahi ta. Chutichun suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a, a ti ahi. Ziak ah chun, zia gual ah i taksa kilatna pen, i sum leh pai i vak thawna pen, maichâm i vak siam, ankuang i vak siamna pen kha hi zaw lo in, i taksa leh i lunggil tawng ah kipat ah Pathian tawh kipawlna, ama â ding ah i taksa lap thiangthona pen kha Pathian in tuni ah maichâm ah a pom nop leh a hun ngiat pen, a hun phût pen ahi zawi ti hi ngaitua zing kawm in, zia maichâm hi lan a i maichâm lat zing sung ah le Pathian lam ah a la kihong a, ama tawh a la kipawl a, i gitlonate thupha a la chawi a, ngaidam a la don chiat dingin, dan phat tak ahileh pauchap gualna nei ding i hiu a, zia hun ah le chu vang hi thei hitiu hitaleh le, zia i maichâm lat sung ngei ngei hinle, zia gual lungthim nei pum in, a la pauchap lungthim ah a gûk ah Pathian tawh kâl a la sufel chiat dingin i kichial uh ahi. Ahile i maichâm lan ding i tau a, tu'hin i maichâm lat sung hi i leng tak un vak ding tau hitiu e. Pauchap hitiu. Lei leh van leh a sung ah um zosia siamtu ka Pathian uh, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, tuni a keu Pathian hing, Lalpa nangma'n keu Thangvung insung mite la hun hepi a, la hun kaihuai a, suan zosiate kaihuaitu leh puihuaitu la hina dungzui in tuni'n keu le zia gual a maichâm siam ah la âng ah hung ding ding ah ka program siamteu bang hemte ziak ah bangzat hem ka kipêlsak nung ua, tuni a a tak ah hun chang thei a, hun siam thei a, la âng ah hung dingdok thei a ka um tâk ziak un lei puinate ziakin kipâk in la chung in kipâk thu ka hun gen uh ahi. Lalpa ka Pathian uh van ah um, tuni hin nangma'n Thangvung insung mite la hun khotua a, la hun kaitua a, mal la hun zawl a, thil tam tak ah Lalpa, thiamna chitna lam ah le midangte nuai ah um lo in la hun domsâng a, thiamna sâng tak tak neite bang ka um u. Chên leh khannate lam tawh kisai inle, lei le lam pang ah va chêng zote bang le ka um u. Lalpa, zia gual ah la maljawlna lopi takte, thil dang tampi takte'n le ka dong ua, lei umpinate ka mu uvin ka kipâk ma mau Lalpa, la chung in kipâk thu ka hun gen uh ahi. Ahin Lalpa, zia gual ah la maljawlna dong ma ma ah ka kingai lai unle, ka kim ka vêl ka u ka nauteu tawh ka vak ki etkâk phat tak ua leh Lalpa, tuni'n keu i Thangvung insung mite haw hi la maljawlna tamtak ka donsa diu um nalai hilo a hem tite kingaituana tawh tuni hin Lalpa, nangma kiang ah kipâk thu gen pum ah nangma maljawlna thakte don dingin Thangvung insung mite leh nangma kikâl ah palai in ka hung ding ahi. Lungsiat tak in Lalpa, kei Mukni'n nangma âng ah tinglo himaleng le tuni hin ka titlo ka tâklonate ei ngaidam in, a ting ah hun pom piak ah, la kiang ah ka pauchapnateu, ka hun tutteu ei ngaithâk piak dingin ka hun don uh ahi. Hepina zangaina dim Lalpa ka Pathian uh van ah um, ka pu ka pateu haw hi nangma thu leh la a la dodaltute hiu a, chanchinpha a la gen masatute a la welcome lo a, haksatna chuam chuam a la botkhumte haw bang ahiu a. Ahinla Lalpa, nangma'n thingbul suangbul bia nangma hun belote, nangma hun ho lo a, nangma hun taisante hi la hawt pen pente la hi sek dante, Israel chate le zia gual ah a la um phat tak uh leh nasa tak ah la gawt zel sek la hi dante ka mu a. Zia ban ah chun ka pu ka pateu haw hi Lalpa, gitlona jat chuam chuam ah, tualthanate, thisan suanate haw tiang khawksa lo ah a la khawsa mite le hi nau. Lalpa, bang hitaleh le tuni hin nangma zia gual ah gitlonate ziak ah a suan a pâkteu khang thum khang lina tiang ah a la gawt sektu la hi dante ka vak mu a, ka vak sim ua, ziate haw hin ka lung uh a khoi a. Lalpa, tuni hin ziate haw ziakin nangma kengbul ah ka hung ding uh ahi. Bang hi ziang taleh le Lalpa, zia gual a ka pu ka pateu nangma la chawihoi lo leh a dodaltu a la pang a, nangma langtu a la hi sek maleu le, Lalpa, nang Pathian zainêm, lungnêl, mi hepi thei la mite kisik ah nangma kiang lam a hun zot ua leh, a gitlonateu a la ngaithâkpi, a la ngaidam zel sek la hi dante leh amau chung ah haksatna la tunsak guatte haw bang le la lungbi zel, la lungnatna hung bi kit zel sek ahi dante haw ka mu kit zel ua. Ziaziak ah chun Lalpa, nangma zangai thei Pathian la hi ziakin tuni hin la zangaina don in la âng in ka hung kun uh ahi. Lungsiat tak in ka pu ka pateu gitlona ziak ah keu haw leh ka suan ka pâkteu tiang ah phuba lâkna hun tut lo dingin la maljawlna, la ngaidamna, la zangaina ka hun don uh ahi. Hepina zangaina a dim Lalpa ka Pathian u, nangma hun taisanna la hawt pen pen Israel chate leh la gawtna sek pathian dangte hona pen hi helopi bang inle khenkhatte hin ka la bawl kha sek ua. Khut lamette, aisan i tite haw bang pathian dangte hona a la hi dan le helo a, a la bawl kha bang le um kha pal mai thei ka hiu. Ahinla a hesa pum pum a le damna hem vangphatna ka doi tâk luat ziak ua a la bawl a, nangma a la hun taisan kha le um khang kau. Zia gual ka hi tâk un le Lalpa tuni hin a thak tak mai a nangma kiang lam ah ziate haw hi la doilo ahi dante ngaitua thak leh hetdok thak a, nangma lam ah hung kibawl thak a, la maljawlna kotkhak keu lam pang ah hung kikhâk pen hun hong kit dingin Lalpa, tuni'n nangma lam ka hun nai dungzui tak un la maljawlna kotkhak hun hong thak dingin le ka hun don uh ahi. Hepina zangaina dim Lalpa ka Pathian uh van ah um, la lekhabu thiangtho ah ka mu ua, sawm ah pakhat chu nangma'n kei â hi la ti, kim tak leh dik tak ah hun pelote chu kei â hun gûk piak, hun nêk piakte la hiu, lei lawk ui ti in nang â hi dan kichian tak in la la gen a. Zia sawm ah khat dik tak ah ka hun piakna nanau leh nangma'n van ah kipat a la vantuk vante hun hong a, a koina ding kitinglo khop ah la maljawlna hun bun thasuk nuam la hi dante la la sulang a. Lalpa, ziaziak ah chun tuni hin zia gual ah sawm ah pakhat dik tak ah ka la piak thâk lo ziak ua, la maljawlna dong di, ka don di gual ah dong zo lo ka hi tâk un le Lalpa, tuni'n thak tak in ka lunggil un thu hun gen inla, zia gual ah kingaitua thaknate nei ah la maljawlna thakte ka don theina ding ua, nangma'n condition la hun piak sawm ah pakhat dik tak leh kim tak ah piak pen hi keimau lam ah pat ka bawl ding uh chu bawl dik a, zia kipat a la maljawlna thak ka don theina ding un Lalpa, tuni'n ka lunggil un thu hun gen in, la maljawlna ka chung un hun vuk thak dingin ka hun don kit uh ahi. La Thagau Thiangtho in ka lunggil un thu hung gen in, ei hung puihuai chiat dingin la panpina ka hun don uh ahi. Zia gual ah lungthim ah, aw, ka u ka nau chung ah ka bawl ding zia gual tite haw ka hun ngaituanau ah kipat ah ka lunggil uh ka kiheina dungzui tak un nangma'n la maljawlna a thak tak in keu chung ah hun tunsak dingin ka hun don kit uh ahi. Lalpa, ziate haw lo ah le maljawlna chuam chuam, damna, hisêlnate leh khawvel ah khawsa ka hi nalai ziak un, lei chung thilte hita hinla van lam thil, thagau lam thil ah le la maljawlna tamtakte ka poimaw uh ahi. Ziate haw ka poimawteu haw ziak ah tuni a zia tak ah insung maichâm hun siam ka hiu ahi. Lungsiat tak in Lalpa, nangma'n ziate ka doina ziak ua ka hi thei kham kham uh ti a, maichâm hun siam a sum leh pai ka nei dan danteu, ka phal dan danteu bang le la âng ah ka hun chawikhawm un ka hun koi tau a. Zia maichâm ka hun siam uh hi Lalpa, gimtui in ei pom piak inlang, zia gual ah ka tâksapteu haw zosia nangma'n hun pe dingin, zia maichâm hi la khut thiangtho ah hun lan in, zia haw zosia a thisan ei tan ka hukdampau Jesu Khrista min in ka hun niu hi. Amen. Chia tiu le. Maichâm ei lat piak leh maljawl ei dot piaktu Reverend S. Khaikholam chung in kipâk thu i gen a. Tu'hin mipi la sakkhawmna nei ding hiu a, khungpute khan i Pathian in ei pui zing sek ti la kha ei la kiling piak un lang, zia zaw chuleh pauchap khawmna nei ding i hiu. A khut nem in ei kaihuaina, khut nem in Ka kipâk ui, Lalpa, tuni hun hin Lalpa, program ka la guanggalteu haw, Thangvung insung ah Lalpa, maichâm siamna ding ah program ka guanggalteu haw nangma'n le lawtin tâk ziakin kipâkman la keng bul ah kipâk thu ka gen uhi. Lalpa, worship service ka hung kimatnau ah nangma'n hun bul lei patpi a, a tawp tiang tung thei ta ding dinmun ah lei puihuainate haw ziakin le a vêl in kipâk thu ka gen uhi. Maban a second session ka hung neina dingte haw zosiate haw Lalpa, ka program ka sim nangma'n ei malsawmpiak a, tichun Lalpa, nangma pat malsawmna tamtak dong ah in lam chiat kile thei chiat dingin la umpina a vêl in la khut in ka hung kikolsak kit ui. Mangthai, gilo leh kinepna himhim nei tâk lo nung u, ei hepi ma ma ziak a chapa chang khat neisun hung sawlpa Pathian leh hukdam ah i um theina ding ua i thasâng u hung thi leh hung tho kitpa Lalpa Jesu Khrista kiang ah chun lopinate, chawihoinate, lalnate khuksak in um hen la. Tuni'n Thangvung insung ah maichâm a siamnau hin nangma hung kichawihoi inla, insung siamtup thei dingin zia insung in ama'n hung puihuai ah, tichun maban ate haw le Lalpa, maichâm siamto zel ahi theina dingin la Thagau Thiangtho pawlna leh umpina tu leh kumkhua a chung in vuk in um zing ta hen. First session program kichai tâk ziakin second session hi bangti gual ah kimatchâk ding hem ti hi chairman lam ah kipat, ahiloleh vice chairman lam, committee memberte kipat ka ngaitha leu hin phan a. Tu hi secretary pa hi sum sim a buai ziakin ken hung gen ing ka tin. Tu hi chawm khat hi chawl hitin uh chule chu khop di hiu a, in mai vêl in tui dawnna haw chawm khat bang nei tin uh zaw phat leh, sawt lo dingin chawm khat zia lam ah hin kipan kit dingin i maichâm pen kha sunzawm to kit dingin kisa leu hin phan e. Tu'hin zunsuakte i um ahile zunsuak ding, tui dawn nuam i um le tui dawn phot dingin hun chawm khat tha kol phot di hiu. Tuana pi le pute sepsa, genthei haksat in cheng kâl a, zun lo a chul mai dingin maw, lungtuak in pan la zel hiti. Mimal ki en thak chiat hiti, i khan mawbawkteu taisan in, Second session na hun mang thei ding ah hun pha, hun kilawm ei siampiak i Pau Pathian chung in a masapen in kipâk thu i gen uh ahi. Tuni second session na i kimatna ding program simthâknau nei ing ka. Second session ahile Pathian thu kipawlkhawmna ahi. Compere dingin keima nungâk Florence Moite, kei hi Kângvai a pat ka hi. Ka panpi ding ka lawipa tangval Lianthangvung, ama hi Leisâng a pat ahi. Zia lo chun recording secretary nungâk Samkim, Hilltown a pat ahi. Opening prayer ei nei piak dingin Upa S Thanglian hintin, zia ban ah chun insung mi mual ei la liamsate sûnna hun, zia hi hun ei mat piak dingin Pu Upa Vaizalal, Thangvung insung maichâm ah committee adviser ahi. Zia lo chun zia ban in introduction program ah kihap lo khat introduction um intin, secretary in hun hung mang intin, zia ban ah Pathian thucha ei gen piak ding Reverend S Thanglianmang. Short speech, pakhatna Reverend Doctor TH Lamboi, ama hi hung theilo in a kihe. Panina'n Pu TH Pakhai ahi, pathumna Pu Lala Thangvung, ama hi le damlona ziak a hung theilo ahi. Palina, if any, gen nuamte â di hintin, zia hi a gen nuamte khan lungthim a i la koi diu chu minute 3 sâng a tam zaw mat lo, go ham ham leng, a tam thei pen in mang hitin hile le, a chawm thei pen in mang leng ti du thusam ahi. A ban in vote of thanks um intin, Pu Kapmin, chairman a pat, zia lo chun hun khâkna leh ankuang latna ei nei piak ding Reverend S Khambuang hintin, zia lo chun second session na Pathian chawihoina la ei sak piak ding artistte, nungâk Ngaizemhoi, nungâk Catherine, nungâk Chingboi, a zaw nu hem nungâk hem ka he pua, zia hi Lamhoinei tawh Ngaithiannei, amau cheng hi de hi. Opening prayer dingin Upa S Thanglian ko hitin, zia zaw phat chuleh insung mi mual ei la liamsante sûnna hun Upa Vaizalal, ama kha ei la kiginpiak ngal dingin, tu'hin Upa S Thanglian a hun mang dingin i chial e. Pathian ma kuan in pauchap hitiu. Aw Lalpa Pathian, la phatna jal zo in, tuni keimau insung ah program ka la guanggalte haw, session khatna zo in session nina tiang pan thei ta lei umpi ziakin kipâk thu ka gen uh ahi. Session nina ka mat hun sung ua chanvo neitute haw zosia hin, ka chanvo chiat uh hi la Thagau Thiangtho pawlna tawh la lopina suklatna ding ah ka mat theina ding un, hun buai um hung tung theite haw lak ah nang in ei veng ah ka hun hi a tawp tiang ei matpi dingin, ka Lalpau Jesu min in ka don ahi. Amen. Kipâk a um a, pauchapna thamuan tak mai, thamuan um tak mai nei zo ta u. Tu'hin insung mi mual ei la liamsante sûnna hun, Pa Upa Vaizalal, adviser hun i pe ngal uh ahi. Tusun hun thuaveng tak mai hon piak i Pau Pathian kiang a masan kipâk thu um hen la. Chule, hotute doisakna chang in, i pu, i piteu, chuleh i ngaicheng haw sûnna hun mang ding ah guat in ka um a, lawipate doisakna ka chan ziakin le kipâk thu ka vak gen hi ahi. Hun chomcha, nungak Ngaibiakhoi kipat in la khat ngaitha hitin u. Tak chule, sûnna hun i leng in dingin sûnna hun mang hitin u. Pauchapna'n hun zo hing ka tin, zia chu kei ka hun mat di dan hi ahi. Tu'hin, nungak Ngaizemhoi i vak ko hi. suantute, i pi i puteu bep hilo in, i chosiau leh i ngai cheng sûnna'n hun mang di hi va, tu'hin i leng un ding hitin u, a ding zo lote khai le chu kitung hitin, i leng un ding hitiu le, kun hitiu. Pauchapna hun nei ka. Ei hepitu ka Pathian, sûn hun, hun thuveng tak mai a, ei la khangsuantute haw, ka pi ka puteu bep hilo in, ka it ka ngai cheng haw sûnna hun lemchâng tak mai la Lalpa nangma'n lei pia. Zia hunte haw pan thei leh zo thei ding hun phat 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 nangma'n lei pia ziakin, kipâk ma ma la min chawi kipâk thu ka hun gen uhi. Tuni a ka ngai cheng un Thangvansâng ei kaisan zo ziang maleu le, Lalpa, ka itnau suklatna tawh, amau zana chibai bûkna tawh sûnna hun chomcha ka mat uhi. Ka lunggil tak ua, ei la liamsante bep le hilo in khangthakte leh hung khangsawnte tiang ah kingainatna sukpunna, chuleh nangma hiatzingna ahi thei ding malei zawlpiak ding leh la panpina ka hun don uhi. Tuni a ka sûnna mitthiu hi nangma'n la maljawlna a ei hun theikhual piak ding leh la panpina ka hun don uhi. Bangkim hileh vang Lalpa nangma thu thu hen lang, zia zosia chu ka Lalpau doi tak Jesu min ka don uhi. Amen. Kitung kit tiu le. Kipâk a um a, tu'hin introduction, secretary pat in nei dingin i va chial ahi. Zia ban ah chun zia secretary in hun a nei zaw phat ahile, Miss Chawihoi ama kha la ei sakpiak dingin a la kiking a. Tuni program uh hi, thupi pen ah chun maicham chu a thupi i ngai pen uh ahinla, i khatvei kimukhawmnau le hi ding ahi ziakin introduction kihettuana ti hile poimaw hung kisak ziakin program ah a la kiziklut lo himaleh hung kiguat kawm in, hung kivaisawm ahi. A masapen in tuchung ei Thangvung insung committee â ding ah vaipaw ding ah i la têldawte hung kodok masang ka tin, ka kodaw dawte kha zia lam ah hin ei dingpiak in a tin uh, a ban in a dangte haw le bawl zom to dingin. A masa'n chairman Pu Kapmin piak hen la, vice chairman Pu Khailemsâng, secretary ahileh kei Henliankhup, assistant secretary Pu SK Malsawmlian, Pu SK Malsawmlian, chuleh finance secretary Pu Paulianlal, treasurer Nungâk Nemngailian. Ahileh, i Pu Kapmin chairman a masapen kha hileh D. Phailian Kashmir Veng a pat ahi. Vice chairman Pu Khailemsâng ahileh T. Loklaiphai. Kei ka hileh Bisanmual, Henliankhup, kei ka hileh Bisanmual a pat ka hi. Assistant secretary Pu SK Malsawmlian hileh S. Bualkot. Chun, finance secretary Pu Paulianlal ahileh Leisâng a pat ahi. Treasurer Nungâk Nemngailian, ama le hile Leisâng a pat ahi. Information secretary Pu K. Zolian, Kângvai a pat. Pu K. Zolian, information secretary. Chuleh memberte hiu leh, Pu Khaizohan, Pu Khaizohan, lam ah hin hung dingdaw piak o. Ama hileh Rengkai a um ahi. Member panina Upa Khamgen, Upa Khamgen, Mata pat. A pathumna Upa Suanthang, Upa Suanthang, Ngathal ti ding hem ahi. A palina Pu Goliankap, Pu Goliankap, Compound Veng. Chuleh adviser-te ahileh Pu Vaizalal, sorry, Upa Vaizalal, Upa Vaizalal ama Headquarter Veng a pat ahi. A panina Pu S Thangzakap, ama hi Hill Town a pat ahi. A pathumna Upa TH Lianmang, Upa TH Lianmang, ama hi Muia Veng ahi. A palina Pu TH Liana, Lingsphai. Member hi khat le ni hung kikim theilo ahi. A lemchâng pet in limlâkna tawh thukhawm ing i tiu. Chu committee member-te zawnau hi intin a ban in, tu chung ah khan ei a diak in Thangvung insung ah kochuam upate leh i pastor neiteu haw kha le a list a la kila khawm a het thei tiang khan sukkhial ding haw kha kilau ziakin group ah khan a vêl a vêl in a hung kidot leh a diklo ahiloleh a kimlo tite kha hung kipe thak a, a tawp tiang a hung kisuadaw khan chu bangma um tâk lo ziakin final in khatvei a hung kisuadok kit a, ite chu hung sim thang ka tin a um um kha, i lam a hin ei dingdawpi kit leu chun. Pastorte hung gen masang ka, a masan Pastor Thanglianmang, kochuam ahileh KSP Saipum a pat. Panina Pastor Khambuang, Pastor Khambuang. A pathumna Pastor S Ginzalam, kochuam hileh ICI Rengkai pat ahi. A ban in Pastor S Khaikholam, ama hi retire a ta, MPCS kochuam a pat, Kângvai khua ahi. Pastor Genlal, ama hi hung theilo hi ding ahi. Ama hi EOC kochuam a pat ahi in, Lingsphai khawmi ahi. A ban in Pastor Lemngak, ama hile hung ding ginchâk a um pua, ama hileh Presbyterian Mizoram, Shillong a pat hi. A ban in Pro Pastor Lallunglian, Pro Pastor Lallunglian. Ama hile MPCS kochuam a pat ahi, Kângvai khawmi ahi. A ban in Reverend Doctor TH Lamboi, ama hile hung theilo hi, EOC kochuam a pat ahi'n, ama hi Hill Town a chêng ahi. Pastor Genliankham, Pastor Genliankham. Ama hi IEM mission a pat ahi, Bangalore ah. A ban in Pastor Kaimuanlal, ama hile hung theilo di hi, ZPCS Delhi a posting lai tak ahi. Kochuam upate le hung ko zom ngal zing ka. A pakhatna Upa Tinkholam, KSP Bisanmual khua pat. A ban in hung sim thei ing ka tin, a um umte kha hung dingdawpiak mai unla. Panina Upa Soilianmang, KSP Bisanmual khua pat. Pathumna Upa Suanthang, KSP Ngathal a pat. Upa Suanthang. A ban in Upa Thianlemlal, KSP, ama hi Thingkângphai ah um ahi. A ban in Upa Khailianthang, KSP, New Lamka Gochinkhup Veng. A ban in Upa Paumuanthang, Upa Paumuanthang, KSP, ama hi Leisang a pat hi ding ahi. A ban in Upa SK Thangneu, KSP ma, Loklaiphai ah um ahi. A ban in Upa Manglunlal, ama le KSP pat ahi. A ban in Upa Vaizalal, EOC Kochuam headquarter pat ahi. A ban in Upa Thangmuan, EOC headquarter veng a pat ahi. A ban in Upa TH Lianmang, EOC Kochuam, Muia veng a pat ahi. A ban in Upa Tawnglianmang, EOC Kochuam, Leisang a pat ahi. A ban in Upa Khamgen, EOC Mata pat ahi. A ban in Upa Ginsut, ama le EOC a pat ahi. A ban in Upa Thanglian, S Thanglian, Upa S Thanglian, MPCS, ama hi Tuili Leibul a chêng hi. A ban in Upa Khupliankâp, MPCS, Hill Town ah chêng. A ban in Upa Kamsut, MPCS pat ma hi. A ban in Upa Lamkhawhau, Upa Lamkhawhau, a ban in Upa SK Gena, MPCS ma. A ban in Upa S Kamgo, Pastor Khambung kha lam in ding dawk, ding thei piak he aw. Upa S Kamgo, BCM. A ban in Upa Lalneithang, PCI, Gilgal, Haflong. A ban in Upa Nêkgen, Upa Nêkgen, Methodist Kochuam. A ban in Upa Dongthang, Upa Dongthang, EBC a pat. A ban in Evan NK Hau, UPC. A ban in Evan Tawngkhai, UPC. A ban in Upa Genzamuan, UPC, Upa Genzamuan. A ban in Upa Paukhokhai, Upa Paukhokhai, MPCS. A ban in Upa Kapminthang, Upa Kapminthang, UPC. A ban in Upa Sutinkham, Upa Sutinkham, MPCS. A ban in Upa Pauthianlun, MPCS. Zia chu hiu a, a hung theilo le um ua, kochuam upa zosia chu 30 a phau a ka hung simdaw sia chu, chuleh i pastorteu kha pa 10 ahiu a, amau le limlâkna nei zom ngal ing leu ma lemchan pet in. Ei la chut piak kit ta'n tin uh. Chun a ban in, insung mi khat i ma leng le umnau chuam chuam, khaw chuam chuam i kimu khawm patnau le a tam zaw hi di hi. Thei dan dan a khawm in i chênbumna deuteu list a hung kiladok ahi. Ka hung kona khua pat hung khawmte kha la umna chiat un ei la din piak unlang. A ban in hung sim taphot ka tin dan a hetkhial um leh, no lam a pat la hung nau kha le hung kigen mai unlang. A masapen in S Bualkot a pat hung zat vak ding i tiu. S Bualkot. A ban in Mata, Mata pat. A ban in Bisanmual a pat. A ban in Lingsiphai a pat. Lingsiphai khua pat. A ban in V Khawnuam a pat, V Khawnuam. Zia nung lam ah khun hausapu um a. New Lamka lak hi a khen hak thim a, New Lamka ti leng, veng chuam chuam um a, zia kha a umna zosiau kha va kihe suak zo pua. Lamnuai lam si ti mai tin, Ngathal area lak, zia lam zosia a hung zosiate kha i vak dinpiak uh he aw. Chun Lamchung lam ti leng, hung khen ka tin, Gochinkhup veng, Gochinkhup veng a pat hung khawm theite kha hung dinpiak ula. Chuleh Muia veng a pat, Muia veng a pat bangzat um a, Muia veng. Muia veng a hung kikoi e nang kha. A ban in Compound veng a pat. A ban in D Phailian, D Phailian a pat. D Phailian. A ban in Headquarter veng, Headquarter veng a pat. A ban in Hill Town, Hill Town a pat. Hill Town khan zia Red Cross Hall lak zosia kha le huap vek ding hen la maw. Hill Town, Hill Town te hung ding thak u leh Red Cross Hall lak zosia kha le, Salem veng haw le huap vek ding hen. Ei chutpiak un lang, a ban in Rengkai a pat. A ban in Tuibuang hile, mun khat khat ah um zek zek i ua, Tuibuang area zosia kha hung ding mai un lang, Tuibuang lam pat. Pisgah vel hitaleh, Suanggil vel khoi tak tak hi um, a um um u leh. Tuibuang a pat um lo maw. Marveng a pat. Marveng. Um lo le. Leisang, a khaw neite khatvei vak dinpiak leu phan e, Leisang, Leisang khua pat. Ngau hi chung tam pen diu a maw. A ban in Loklaiphai, T Munzang vel le um leh hung ding khawm mai un lang. A ban in Mualngat, Mualngat a pat. A ban in Kângvai, Kângvai a pat. A ban in Kharam Vaiphei, Kharam Vaiphei, Kharam Vaiphei a pat. A ban ah hin thingtâng lam ahi, Tuili Leibul, Tuili Leibul a pat. A dang hi um e, khaw dang pat. Chawngkhozo vel a pat a um e, thingtâng lam. B Munpi Phaipheng, i chang a pat chung khawm lo mu leh. Gelmual, Gelmual a pat. Zia sak lam ah khun Gelmual a pat ahiu a. Chun dan a kha hetmil Tualnuam, Tualnuam khua pat. Tangmual, Tangmual um diam aw. Chule Singat, Singat a pat. Singat. Khawdang hi hetmil um nalai dia hung gen tiam u, kihe kim suak lo ahi maw. S Munnuam. S Munnuam a pat um e. Tu'hin phailam i le a veng in khen dai tin uh, Imphal a pat hung zosia kha hung dingpi kit ding unla. Imphal lam a pat. A ding kha lo gen khâk lo khua um dia aw, hung kigen mai unla. Thingkângphai, Thingkângphai pat lo ma. Aw, Thingkângphai. Saipum le ka hemil a, Saipum a pat in le. Saipum a pat. Saipum. Saipum a hung kikoi. A dang um nalai dia aw. A um tâk lo leh, a tawpna pen dingin tuni ah zia tak ah ei Thangvung insung in inpi a i nei lei sâng hausapu, Pu Khaiminlian, ama hi sepna ziakin a um thei pua. Ahinla inpinu ti di mai intin, a in neinu hi a um a, ama hi khatvei ei vak dinpiak in, nang dan a kha lei sâng a lak a le ding tho di le le, a chuam mawngmawng in. Zia lam hin ei dingdaw piak leh a ti seseu a lawite'n. Inpinu zia tak in neinu hi Pu Khaiminlian zinu ahi, ama hi. In neinu het vek ding uh kidinsak ahi. A leh genkhial, kokhial um tak lo ahile zia chan chu introduction i vak nei thei chu hi intin ka kipâk e. A kipâk um a, mipite'n khatvei bawn un khut vak beng i tiu e, a ding zosia dingin. I umna khuate chu i he chiat tau ahinla, min kihelo hi tamtak um di hiu. I mêlte i vak et u leh le i serious thei ma ma zing u. Bang hem mithi lusûnna chi i bang zing u, neukhat kisuhal deu hitin, nungâk Chawihoi ka koi zaw zaw phat leh, i hal deuna ding un, nungâk naupang ting ka naupang Catherine in le hung sa zom ngal dingin i vak chial u hen la. Tu hi mipite, khatvei i vak halna ding un, i kiang ah i vei lam ah umte ahiloleh i chang lam ah umte, a min i het nailo. Tu chu hung ding u pat zia tak khawte hi, ama hi ka kiang ah chu nu, ka kiang ah chu pai, zia khawte hi ti chu kihe mai thei. Hilele a min haw kihelo mai thei hi. I vei i changte a min i hetlo chun i min uh vak kihil tua kawm in vak kichibai hitiu e. Kipâk um a, tu hi insung khat i hiu, kimêl hetlo kizachat a um hun ahi ta pua. Insung khat i hiu. Tu'hin program ban a chia hitin u, Pathian chawihoina la ei sak piak ding, nungâk Chawihoi koi hitin, ama zaw zaw phat leh naupang Catherine in hung zawm ngal dingin hun pe tai tiu. Hiatlo kâl in kawlphe gual in hung tung ziang in a, bang gual bep a huaisia ahi dia. Muanna, thamuanna, ei hepi Lalpa jal in, tu'hin chu keima'n ka nei ta. kei vang ka damna Lalpa. Khawvel a nopna mi tamtak in a del zing ui, a siamtu Pathian he phalo in, manthaina, manthaina chung ua hung tung ding chu, kuama'n zia chu a gel pha pua ve. Muanna, thamuanna, ei hepi Lalpa jal in, tu'hin chu keima'n ka nei tai. Khawvel a pum in mangthai ziang ta maleh le, kei vang ka damna Lalpa. Lalpa doi gual mite'n khawvel bei ka la ngâk la, a tanpha mêl mu ka ngâk la in, kumtuang mun a lim tawp lo in hang leng tan tin lo, khawvel thangaite kha meidil a. Muanna, thamuanna, ei hepi Lalpa jal in, tu'hin chu keima'n ka nei tai. Khawvel a pum in mangthai ziang ta maleh le, kei vang ka damna Lalpa. Kipâk um a. Tu'hin i program uh a ban in chia thai tin, Pathian thucha ei genpiak ding Reverend S. Thanglianmang ti ahi. Ama hi ko hitin a hun ei hung lâkpiak intin, zia zaw chuleh ka vak tâklat nop chu ahileh Reverend Doctor T.H. Lamboi hi a hung thei pua, zia kikâl hin la khat koi kit hitin, zia chu Miss Ngaiziamhoi, ama hi zia hun zaw phat chuleh la sa dingin ei la kiginpiak ngal dingin. Zia ka vak genlawkna chu hileh, a tamzaw hi i vâkdok sek ua, vainung leh awl a hung kitâlut ngai sek a, zia pen kha a umlona ding kha ka vak gen ahi. Ziaziak a chun i program a hung kitâklang dungzui hin hun nei dingte khan hetsan koi tin a gâl a kiko ui ui kha umlo dingin, insung khat i hi hileh. Tu'hin Upa Reverend S. Thanglianmang ama hun la dingin chia. Le, Pathian mapuina jal in programte nuam tak in i mang to a. Tu'hin second session lam tung thei ta ding ah, tak ziakin masan zia tiang ei puitu Pathian chung in kipâk thu i vak gen hi'n la. Session masa sâng in le second session chu i lut u leh, a compare lam le nop deu deu hileh kilawm a, bangma kim hi nop to a, introduction i vak bawl leh, i vak kihetnate hung nai hileh, kinai hi hi in i um a, nuam deu deu in. Jesu Kana khua a chia vaithum, uain chu nung lam in thum deu deu i ti gual kha hin a ka ti, ka kipâk ma ma a. Hichun introduction i vak bawl a, kochuam hotu lamte leh i nam ti tai ti, insung mi puitute i vak dinsak u chun, dan ah i kipat ti lua kha bang ti hem, lul bêk lo leh kilawm a, i vak ding sau sau u leh lul diak lul diak leh mi thupi tak tak deu le nu kilawm ka sa. Manipur a Churachandpur a mun tin gam tin i vak lua dim u, zia chun ka kipâk ma ma a. Zia chu program hi chu a khatvei nai ziakin kuale kiawimaw thei puai tin a bukim lo tamtak chu um in a ti khai mai intin, a committeete hin le kei hi Kângvai ka kichawn ma deu hi, tu'hin IB Road Synod Hall a khon ka kichawn to a, tak quarter a khon ka um a. Kângvai hin chialna ka mu sek a, va pan ding ka ti phat leh tak ah hin leisâng ah hin Kângvai a ka um lai in, ka kiman lo tawh kituak chet chet sek intin kipan theilo in ka um a, keima mimal tak kiawimaw a, himaleh hotute a fel u, zia tiang hin a hung pawt a. Zia chu program kit lam phat leh thil tamtak hi bukim zaw chek in a ti hi kingaituana um intin, zia chu i vak kisit khawm ei leh, a kit lam phat leh bang leh chu, bang hem, insung chanchin bang, booklet neucha bang le vak um ta bang leh tite hi, insung chanchin haw le vak um ta bang leh le bukim deu di aw tite ka ngaituana um a. Pauchapna i neite haw bang le prayer item le hoi tak in kiguan lawk masa hen la, kochuam hotu lam, i sêmtute â ding ti haw le pauchapna gun tak in kinei zel sek hen la. Hi chu tawh i khaw neisunteu, Thangvungte insung ah i khawteu haw bang le bang gual a pua phat diam, taksa thagau ah ti haw pankhawm ding dan haw bang le um to leh tite ka vak du thusam ka kipâk ma ma bang hileh, a khatvei nai ziakin a kipatna a thu ta thupi, a tawp lam zum deu deu hi a pha puai aw. A kipatna thupi bêk lo a um a, a hung let deu deu hileh bang hem khang tawh progress develop tina hi. Tuni hin a kit a ngai a ngai inla thu ta thupi hen la, i kipat a kit i bawl chu bang hem dukdak lo ta bang leh chu phalo zaw hi. Tuni hin simple tak ah mawl tak i kipan a, zia ta kit lam leh a thupi zaw kha, zia chu masawnna lam in ka ngaitua a. Zia chu bang hile committeete'n doisak tak mai ah gentu ding mun khat ah i guatnau chu ka kipâkna thu ka gen masak hi'n la. Dan a khan ka ngaituana leh um pua ta, ka vak tun video haw ka vak mu leh, ei Thangvung insung Tribal Wood Company hin director thupi tak mai K. Zolian lawi malatna hai kit leh mi mai mai ei pua tite ka ngaituana um a. Tuni shooting, tuni video lâkte khoi tak film em chung pawtna na ti chu ka ngaituana um ngal intin, zia chu ka kipâk a. Kângvai um lai leh khoi tak khoi tak ah hin buai tak mai ah cinema lam hi a Vaiphei sung bep lo khoi tak ah hin tu hi thingtâng mi lak ah mi het kha i tau a. Insung mite i talent uh a chuam a ka ti nai chu, thagau lam ah pangte leh ha pan hitin uh, khoi lam lam pangte leh pangkhawm di kuam em, i leng ui kithua khawm ding ahi ti nop ahi chu. Line khanto nai ti gam sung nam hita le line khat mai hilo ahi chu, ma leng a hung kithua khawm phat leh zia chu pangkhawm khan, insung ah chun a mêl phat nang pawt sek i ti hi i hetsai le ka gen nuam kit a. Gen nuam tamtak le um nalai tin, i sa tawh sâng a, hi, an hem in vang ta diam ti hi lungthim um um zing i vak din ahileh, hi, an bep bep hi lungthim um intin nitâk lam ahileh, i chu nau le tho ding ka gingcha. Kei le ka lungthim um a, Bible haw i vak sim man le, ka vak ngaitua, Thangvung insung, Thangvung hi kei hile, a sai pum ah vak kichêng hin, i ute dam lai, i pa dam lai ahileh, thil hi insung, i phung leh châng, i be phung ti haw le ngaituana le kimang, kihe mang lo. Bible hung zil to vang leh, ti hin mi zosia i unau dan hileh, i unau naite le ngaituana um lo um kha, ti hin Thangvung ka hi lam na ka kihet nai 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 cha hi kei tu le. Zia chu sawt a sawt min ei dong leu le, a si lip chu kihing le Thangvung insung ka hi lam chu ka het nai a nai a nai nalai hi. Zia chun a phalo lam le ka ti pua, tu hin kihetna nai zaw, nai zaw i umna hin kipâkna thu a vaiseite chung in le ka vak gen kit hen la. Ka le Bible châng vak sim hitin, lungthim umte holimna nei to hitin i thui mai ding dan hen la. Sam number 90na, châng 1 leh châng 2na chau hi vak sim le ti ka nuam a, dan a maicham siamtu un le la gen tho ta, maicham siam lam le pastor khat hile gentu ding ahin guat ziak hi ding ahi, ka kipâk a. Dan a gen gual a khan pastorte le mun tin in tuni le ka kim thei pua a, Zo Presbyterian Church Synod ah Kaimuanlal, naupa bang khaw le umna chu ama le ut den i ka gingcha, ama hi Delhi posting ahi kit a, dang dang le mun chuam chuam ah hin pastorte le ki um ahi kit a. Sam number 90, châng 1 leh châng 2na Pathian thu thiangtho ngaithai ti. Lalpa, nang chu suan zosia tiang ah ka umnau la hi. Tângte la siam masang leh khawvel leh leilung la siam man le, kumtuang kipat kumtuang tiang in Pathian la hi, ti hi. Lalpa, nang chu suan zosia tiang ah ka umnau la hi, ti hi. I vak châng têlna uh ahi chu. Lalpa'n a thu i sim chu i leng ah chan ding ei malsawmpiak hen la. Amen. Zia tak Mosi ziak ahi ti chu i he chiat a, Mosi hin a dam lai nikhua tawp lam ah a ziak diam ti le he pua, Mosi pauchapna ti chu hi mai, Sam number 90na hin. Zia tak ahi ama le a hinkhua tawp lam tak ah a hinkhua chu a vak nungsui ahileh, Mosi hi puitu lopi tak mai Israelte â ding puitu i he chiat ahi. Aigupta suak ah pat puidoktu ahi. Mosi lekhabu panga, Genesis ah pat kisim to ah, di hi, pangate hile Mosi lekhabu ti khel khel a, Judate'n Torah lekhabu a ti gual a hin, di ziaktu ahi. Zia tak chun ahileh, ama hin Genesis a kiziak zosiate haw le hetsai ding ahi. Adam leh Evi chanchinte, Noah hun laite, Abraham hun laite zosia kha het vek hi ding dan hi. Zia chu ngaitua leh mihing khankhua hi ti a ban ban a khang tam tak a hung kile to ahileh, Pathian chu mihingte puitu ahi. Mihingte chu Pathian a pat pawt hi ti haw, Pathian khut hat tak a pawt haw chu lungthim um lei mai thei chu. Zia chu a tawpna chun ama'n, Lalpa, nang chu suan zosia tiang ka umnau la hi. Khawvel um masang a le, Genesis a pat le, keima hun tiang in le a ti chu gen nop ding dan hi. Sap pau chun dwelling place a ti. Hi chu ka chênna ti le ka umna ti le thei a. A bang leh Pathian chu zia tiang ei puitu ahi a ti hi. I gen nop pente tuni hun in a sau le ka va kisingsa pua. Tunin eu insung kuan i le Pathian in inkuan khat ding ei siam a, Thang insung chu dan i ngaitha ta, a khil a khil chan i la um a. Zia tak ah chun zia tiang i tung ta, pastorte le i um thei a, upa le um thei a, education lam leh lekha lam ah le ti hin i changkâng ta, kitai ti thil chuam chuam line zosia gen lo leng zia tiang i tunna hi Pathian ahi ti chu Mosi pauchapna pat chun i ngaituana pe le hin i vak ti nop ma ma ahi. Nam zosia, mi zosia hi Pathian a pat kipawt ahi ti chu hetsa hi. Thuthunglui lai le ti chun, Pathian in Genesis a pat Noah dam lai pat chun Noah chun khawvel a pau zosia hung pawtnate ngei chu Noah hun lai le mai thei, khawvel zosia lua dim un a ti gual leh hung lut ta. Arab, Philistine, Egypt, Babylon i tite hi khawvel ah Bible hin nam minthang tak takte hi va. Thuthung thak hun a hung gâlkai leh Greek i ti, Rom, sapte i ti haw hi Jesu hun hin a hung len kit ua. I chi gen nop pen tak chu, nam history hi et ahileh, Pathian neilo nam hita henla, insung kuan ah Pathian helo nam i ti hi sâng deu deu sâng a nuai lam baw tam a tam hi va ti nop nai chu. Philistiante kiti haw leh khawvel hin tu hi um talo gual ahi chu khawvel in maw. Nidang gâl hat ma ma Goliatha i tite haw kha, Babulon i tite hile gâl hat minthang ahi ua, Israelte suak ah Daniel hun kha hi a hat ma ma ua, mi masate hi ua. Himaleh khawvel a chia leh Pathian tawp ta ding a ti chu tawp ding a ta chu. Arabte i ti hile, Arab i ti leh chu a tam a kikhaikhawm ma ma, tun chu a tam mu. Babulon i ti leh chu Iran, Iraq haw chu um chu um tho nau. Himaleh nidang gual minthang zo lo tau chu ma, i he chiat a. Greek i ti, Greece i tite hile Alexander khawvel pumpi lua dim ding ah minthang tak mai i ti hile Greek, Greece ahi. Ama hile nidang gam neucha ahi a, minthang ma ma khawvel zo thei ding ma India le BC bang em 26 a tam ah Punjab tiang hung pa hi ahi. Himaleh khawvel tiang hung chia chia leh, nam len i tite, mi len i tite ngei le a tawp hun Pathian a koi leh a la tawp ding ahi i ti nopna pen tak ahi chu. Zia chu bang hileh Pathian a pat nam hi kipan ahi i vak ti nop ahi chu ma. Pathian a pat sungkuan le kipan ahi i ti nopna. Zia zosia chu i vak gen a. Tun leh Vaiphei sung in le ti hin Vaipheite le ti hin a nam, insung sung in kikhen hi la. Zia zosia gen seng puai ti, Thangbun insung chu Pathian in ei ua ding ah kikhaikhawmna ding ah ei la piak ahi tai ti chu i vak gen nop pen tak ahi chu. A len zaw i thil a châng hileh, mi sâng ah i nuai nun zaw ahileh tekhinna'n, chang i nam zachâkpi, insung zachâkpi le chu um tho ahi ti maw khenkhat in chu. Hiti chuang, ahinla, Pathian in nam a piak kha, Pathian in sungkuan khat a piak kha, moksan theilo lei ti maw. La ut ziak a va lâk kawm theilo ahi chu. Tun leh ka ut ma ma, kei chu Mizo hilo chu Mizo ka hi ka ti ahileh, Mizote'n chu ei po na ven tiu maw. Himaleh amau sung mawk lut theilo ka chu la. Khang kisui inla, genealogy kisui hen ta hi ta le chu. Zia tak ah chu khoi tak pen ka pan lo chu pang theilo ka hi chu. Israel ti le chu thagau lam nei thei tho leng taksa chu mawk hi theilo i ti nai chu maw. Ziakchun phuak kawm theilo, i kipatna i ti nopna i gen ahi chu. Ziakchun ahinla, hi hi, zachâkpi puai ti i ti nopna ahi chu. Insung mi la hileh, insung mi la zachâkpi lo ding ahi. Thangvung le leh, Vaiphei ta Siliap la hileh, zia chun i zachâkpi ding hilo, Pathian ei piak ahi i ti nop zawk ahi chu. Zia chu i hina na kha paw dingin Pathian in ei piakte hi i vak ti nuam kit a. Zia chun i hawlkawm thei khawvel hin nidang i he chiat a, Pauno la phuak, nidang ningkum a tam a thi mi minthang tak mai ma he chiat i newspaper tamtak ah kizik, Manipur Express vel kigel a, thingtâng mi a ding la minthang tak mai Tedim gam ah Pauno la phuak in a sak. Zi le cha, lawi leh pai, zi leh cha chu kihawl, lawi, zi a kihawlkhawm thei, khawvel in la hawlkhawm theilo ding chu la insung mi la family ahi ti chu maw la chun. La nu mawk hawlkhawm theilo lei chu maw, la pa mawk hawlkhawm, la cha mawk hawlkhawm theilo lei chu. Zia zosia chu lul ma ma i ti nai chu. Ziakchun hawlkhawm theilo, insung mi, hawlkhawm thei sungkuan i hi nai, i man tam hi ti hi va he thak kit hitin. History haw et vang leh a pu leh pa hi min a za khawp mai u. Bible zil lo ten le he tho, Bible zil ten le he tho i tin. Tekhinna'n i chu a puteu hi a min le sua ngam lo khawp ah Pathian a ho tam ma tam u chu. Primary religion kiti, mi tamtak, Kol leh Vai tribal tamtak ten leh a puteu maw Pathian a ho, a forefather teu hi worship a bawl tak tak u chu. Ka pa le hi ka Pathian le ti a koi a ngaisang u ti nai chu maw. A min u le sua ngam lo khawp ah Pathian ah tamtak nei, thingtâng mi a tam a tam eu chu. Zia chu lak ah chun mi mawl ti mai thei maleh mipi le hi i ti nop ahi chu. I kipatna, i nu, i pa, i pu, i pi leh pu kuan simmaw ngai diam? Taksa mawngmawng le mipilte simmaw ngai pua i ti nuam ahi chu. Ziakchun tuni hun ah Siliap insung ah Thangvung insung i hina hin kipâk hitin, a mêl phatna ni ma pan khoi tak ka la thei em ti hi i panna ding ahi chu maw khawvel hin. Be Abraham Lincoln ka ti, John F Kennedy kiti chu America President dingin têldawn a um a. Hi tak ah thugen minthang tak chu bang he tu tiang chul lo chu, ka gam in, America chun bang ei pe thei diam i ti leh bang pâklun thei di? Ka gam America hi ken bang donate ka bawl thei di, ka pe thei di, ka panpi thei le ti i gam khangto de ti chu. Tuni leh insung mite'n i ngaituana chu maw, hi tak chun ei panpi hen la, Thangvung insung ei panpi di ti leh chu i theilo chu maw, sâng ken bang ka thaw thei diam ti kha lunggel i nei chun i khawtuana, kihepina i ti nop ahi chu. Ziakchun bik rong ai in, a Thangvung insung bep le ka de, Siliap insung vang hi i pu pate'n a gen vang u leh bang he, khawvel mi hi lai le thiampu chi deu a tina lai u chu maw mite'n. Thiampu chi ti leh mi thawi deu chi lam leu kihina lai chu. Hi chu Zia khan Khristian hi nung inle zia chun i hileh chu, pastor, upa, kochuam lam ah le mapuitu ding Pathian in ei guat a di aw, insung uh chu tina lam i va gen ahi chu. Zia chun i pu a pa pat in thiampu lam deu, hoi tak i chianna'n lei deu deu ka tina khat a tam a. Hoi tak i vak vel velna hinle, silip hoi tak hem khat chu a la um ahileh chu, kochuam ah secretary hem upa hem chu a la kimang thei e chu, i chiana zosia maw. I pu pateu Vaipheite'n a la kigen chu a dik hi'n ka ti e chu. Ahinla mun khenkhat chu zukham le la um tho nu ven te aw, himaleh general a etna chun maw, thiampu chi deu le hiu, i va ti nop ahi. A bang le zosia chu i va gen nuam pua, gen seng puai tin. Pathian henam, Pathian insung mi tun le taksa i pangkhawm gual in thagau pangkhawm ding dingin i ti nop ahi chu maw. Taksa vang ki government hoi tak in kipanpi tho nai ti, zia chu tawh kiton in thagau lam le i sungkuan ah kisutup dingin, tak ah hoi tak ah thupi a tel hoi ka sa maleh insung sutup in a ti chu taksa le thagau le chu ma pani chia khawm dingin. Zu dawnte le bang gual ah number 4 bawl um em? Ei lak ah sual bawl um em, thagau lam hite le, keu pastorte mawpuakna le tho di kam, upate mawpuak i leng ui pan khawm ding ahi chu. Corruption bang gual um em? I Vaiphei sulun dingin, tekhinan, i hinna hi mi pakhat ziak ahi, be sawm khat chu, khat in a zun a che leh a leng a che ti kithaw thei chu maw. Kei ka dukdak lo leh Thangvung insung zosia dukdak khawvel na tiu. Kei ka minpha leh na zosia minpha khawvel hi. I nam le kichawihoi thei, i nam le kizuak thei. Ziakchun nam zuaktu, insung mi zuaktu hilo dingin i va ti nuam ahi. Ziakchun Pathian lam bêl dingin, hi chun a phalo lam sâng a pha lam ah, taksa pangkhawm, thagau ah pangkhawm dingin i va kichial nuam a. Hi chu Lalpa'n i sungkuan hin vangam ah kitawl lut ngei ding ei doi chiat ahi, pangkhawm hitin. Noate inkuan Lalpa'n a têldok a, long a tu a, hukhin ahiu ti gual ah khan, Korneliate insungkuan le Thuthung Thak ah chun mi masapente va thilpiak a hat u, a pauchap u, hi chun Pathian maljawlna dongte sepai za hotu ti gual khan, taksa thagau pangkhawm dingin tuni hi a kipatna hi, kum sin in a châng leh bang gual i nei thei kin i he pua, next time le vang annual a khat vei bek i nei vang a phai i va ti nop ahi chu maw. Khawmpi ti sâng leh insung maichâm i ti hin pha ka sa ma ma. Hi chu thagau lam sung dim phot leh na ban chu um di kam, taksa hi masa lo ding i va ti nai chu maw. Masapen a gam leh dikna hawl lechin, zia thil zosia piak bei la Jesu Khrista'n a ti chu. Taksa lam hi government a mawk masak ahileh, insung le nu'n le pa'n le cha'n le khawvel lam ngaitua masak ding hilo in, Pathian lam ngaitua masak, Pathian in eima ai ding hi ahi ti hi zing in, tak ah i sukkhawmnate ngei hi ka kipâkpi a, taksa thagau pangkhawm insungkuan hi tiu ti hi tawmcha lungthim umte tawh Bible châng tak ah Mosi'n, nang chu suan zosiate in ka umnau, tângte la siam masa, khawvel leilung la siam man kum tang kikumtuang ka Pathian uh la hi, a ti hi. Ei â ding in le i bel chun, tu sâng ah ei puitu Pathian chun nasa zaw, malsawmna tam zaw i don ding um nalai hi. I nunsia leh vang tu sâng hin leitual lam kibaw deu deu ding, insung tin mimal tin hi ti hi tawmcha i va gen thei henla, genkhial um Lalpa'n ei ngaidam henla, genkhâk phalaite leng u chan dingin malsawm piak henla. Amen. Chan chu keima hun hi henla. Kipâk a um a, Pathian thu poimaw tak mai, insung sutup di a poimaw dan i ngaitha u. Tuni hung khawmte'n insung sutup nailo i um leh le sutup thei ta ngei dingin ginchat um a. Thu poimaw tak ei genpiak Reverend S. Thanglianmang ama chung in le kipâk thu a ven in i gen u henla. Pa Lalsiamthang i lak un a hung um ah, ama hi mut thei, mut thiam ahi ziakin, dan phat leh ama le hun pe ding i hiu, ei la kiginpiak dingin i vak chial u henla. Tu'hin Pathian chawihoina la ei sakpiak dingin, naupang Ngaizemhoi ko hitin u, aman hun ei lâk zaw piak phat leh Pu T.H. Pakhai aman a hun ei lâkpiak ngal dingin i vak chial u hen. doctor in ei ko kimal le ka hun ahi ziak a, government service a la umte chu i hun kha i kihet ziang a, i gual chu ko ko ngailo ka hi ti kha ka vak sawn nuam a. Amau a pau neucha khat a vak pau mai mai ding kha la man tam hintin, i kha a gen sâng u, kei kha i hun di tho tho chu vak kilo mai hen lang tin, hun ka hun la mai a. Zia chun hi lam ah, auditorium lam ah, conductor lam ah kipat a, mawilo lei sak ua hileh, a masapen in Pathian in ei ngaidam hen lang, a nina in nang un ei ngaidam leng chun ti hi ka gen nuam a. Lamdang ka sa, chanaute'n i insung ah thugen di lawm lawm lei leh la sam bêk nu vom leh chun bang a ti. Ei en leu chun ka sam hi chu a vom sam puai maw. Nidang ah chu vom sek ahi chu. Hilele bang ziak a vom lo hem i ti, Pathian lopina a kilatna ding ah samkân hi teksite â dingin Pathian lopina kilatna hi ti kha saw ka bawl nuam a. A ziak chu langkhat lam ah i kiupatsak hi talo hintin, khawvel hinkhua ah chia dan dungzui chun khawvel ka hun pal uh hi kum 86 ka hung pal ka tau a. Ziak a chu khawvel hi bang gual nu kâng len le, nu vom len le, a zia hi a mut tho tho ding ahileh, ti, a ti gual u, zia gual chu kibang khat hi. Zia ban ah chun kipâk um ka sa, Pathian in hun pha leh phat phate ei pia. Tu zingkâl chu ka buai thim a, thanglam ah Reverend Doctor Lamboi lah a pei lo ziakin a chia theilo ding ti ka het phet a. Kei lah ka nu ahileh a êk khaw dai le, hospital admit dem bang di law dem ti kha, a buai a, ka buai ma ma, dâk 10 kita. Cancel di lam pang hi cancel ding ti kha ka lungthim um a. Hitaleh himaleh le, zia haw lungthim chu le um lo in, ka mangpa'n phone i hun bawl intin, He pa, tuni nang uh lei sâng la kikhop ding niu hilo maw, ti. Ahi e, la nu a gim ahi gual um a chi. E, khawng puai, ka nute chu kei hun enkol nang ka ti. A hung tai ving ving a gari kha, ei hun pua, a car u ei hun pua tak, ei hung drop ua leh, lam, Vaiphei, Vaigei ti ngei chu i program kha, dâk 10 pak 10 kiti chu 10 leh a kim ah ka hung tung a, ka hung lap thei a. Hi chun zia gual ah i Vaigei nau leh phat chuamtate le a um sek a, kipâk um ka sa. Hi ban ah chun a nina dingin program making committeete'n adviser pa Pu Vailal kiang ka gen a, ka cho ui chu. A bang ziak a thugen ding um kei lei guat hem, bang hem ka gen ding? A topic dil ah, a subject dil ah lei pe pua ka ti. Ka vak naw a. Hitaleh le, guat lei chu la ei ti piak a, kipâk um ka sa. A ziak chu tunung tak leh eima insung ah thilte hi upate â ding ah chu dam len le chia zom zom ziau ding thil thei kilo ziakin, zia tawhbang hun pha leh manpha kitite Lalpa Pathian in ei piak hi manglo um lawm lawm chu ka ti leh, in ka hun taisan a hung ka hi. Pathian in lopina chang ta hen la. Hi gual ma ah chun taklai tak ah lei sâng kikhopna hi khatvei tak leh i kikhop, i kimu ta kuai leh, khatvei chu kipâkna i siam khau. I bêl pumpi'n ti hi ti, i bêl pumpi'n khatvei châng leh tak kisuktua ta kuai leh ahilo lopi a um a. Programte ni, program i mat danteu a kibang pua. Zia chu gen tam le ngai, a ngai pua. Khatvei châng leh thip dil den pua, pau pua ngam la i um pua. Khatvei châng leh kipâk in khut i beng thei u. Zia zosiate haw lawi, zia gual hi i insung hi Pathian in ei pui ti hi ka vak ngaitua tak leh kipâk um ka sa. Dan ah khan pastor, kochuam upa ti ah a hun kodok ah, secretary pa'n a hun kodok ah khan ka ngaituatua leh i Vaiphei bial pumpi ah Presbyterian hita, ahiloleh Khuga Sadar Presbytery taleh, UPC taleh, Sabbath hitaleh, EOC taleh, a khoi chu ziang taleh le, i lak ah tamzaw pi chu ei upi i hiu maw ti kha ka hun hedok a. Bang khatte thil gen leh, aino zat zet i ginchat sâng ah a tam a tam hiu chu lam. I chu ka va ngaitua tak leh i puna zi Songtin lam lekhabu zik ah, Vaiphei-te Silipte hi Pathian in Nazi, Navy, Navi chi bang khat, Navi dingin Lalpa'n ei tel a, thempu ding ei tel e ti a gen kha, ka lungthim in hung kilangdok a. Zia chu ka ngaitua leh, Pathian ei mapuina hi a ning ning cha in tawmcha ziang leng le, zia gual dinmun hi i din thei ziak un kipâk um ka sa. Tuni ka gen di hi tampi le hun gen pua'ng ka tin, a masapen in nidang lai thu hun gen ing ka tin. A ziak chu 1935 kum ah Imphal ah piang ka hi kei. 1924 ah chun Vaipheite lak ah le Silipte u, U Vumpau a tam in gari a nei, a nei masapen kiti Silipte. Zia chu ka neu lai kipat in ka vak mu. A rong chu dang hiu hiu um intin, zia pen chu hoi tak cha Chevrolet a kiti em, bang vak ti em zia kha, ka ngaitua te leh Silipte hi mi masa i hiu ka ti nuam ka ti chu, thil nei a le, gari nei masapen le ti leng, i ti khial ding i unaute, Thadote lam, zia lam pang haw chu ka he puai, Nagate le ka he puai. A ziak a ei zia lam ah, Churachandpur lam ah um lak ah hin, ei u Vaipheite Silipte lak in Pu Vumpau in gari a nei masapen ti ka he. Ka ge ka het khial ahileh, ka va en a, hoi ka sa ma ma, lamdang ka sa. Zia chu pakhat, mi masa i nau ka tâklat nop ziakin ka hun gen a. I ban ah chun i insung thu hi, zia hi record book a la um a, khawk a khawk khat tu hun gendok ding ka hi. Ei u Vaipheite sung ah, Vaipheite sung zosia, Khaute hian lang, Suantak hian lang, a kua hian a bang hian ta le le, Chin Hills ah kipat a hung u, committee a neinau resolution pass a la bawl u, lekhabu khat chu Meitei pau ah, ka pa pau a kiti um intin ama chun, 1932, 33 vai ah a zik, a kizik lekhabu khat um ahi chu. Zia lekhabu pen chu tu Hill Town ah, Churachandpur 1947 kim leh, i hung um leh, zia ban chun tu chung ah i buai u kha, 1997 kum ah kha, in kitaisan ah, kinusia kitai mang ahi. Ahileh hung kile kit phet ah, almari zosia leh lekhabu zosia kha a leng ah khat cha le la um talo. Ziak ah chun ei u i insung thu ti mai le hen, Thangvungte insung thu hoi tak tak kizikna lekhabu a um, remark a la kibawl pen kha, i pen kha kei in le, keima, ka nu leh ka pa, ka pi leh ka pute tuanthu ka zikna ah a zik kha lo kha ka hawl leh ka mu pua. Ahiziakin ka pute pian kumte leh bangbang hem khenkhat chu ka vak mudok a. Ken ka vak mudok chu ka pute kha tu'hin kidong chiat leng i pute, pate min kha a he khat leh um lo di. I pate pu, pa chu i he. I pate, pate pute, a pute chu he hi. I khang u um, a he tawm ma ma diu chu. Zia chu chu i manna record a um lo hi. Zia chun, zia chu poi ka sa ma ma a. Zia chun ka pa'n hitin a la gen a. Tuni a tak lai tak ah i thugen uh hi, pressmente le um mai thei, hoi tak tak bangtite le um mai thei, kuama chi leh kuang thil thu ah kigen ahi pua, insung thu kigen ahi ziakin, i tubang ah thil a um ahile le, a la ngai thei mun tin a. Hitin ka pa'n a gen a, i insung thu hi, la pu Tawngtinkhai tawh, la pu Hemkholal hi a ngol dan, a ngol dan, ka dot sek leh, ka dot khat ka dot leh, Ningthang, Hemkholal dong in a ti, ka pa'n a gen a. Pu Tawngtinkhai, hausapu hi, ka dot, zia chu va dong in a ti. Ama kiang ka va chia phat leh, ka pa hin, ka va dot tak leh, la pa dong, la pu dong ta, ei ti sin. Amate ni chu ui leh kêl bang ziang. Ahiziakin ka pu chun la, ka pu chu Hemkholal hi. Ka pu Hemkholal chun la ka pa chu la hil nuam deu lo. Zia chun insung thu amau kha teni in a heu a. Zia chun a la kina sek ua amate ni chu. A kina ziak ua chu Pu Thangkhawkai ka he nalai a. Ka pu nêk cha Gangpimual hausapate ni khun, nangte ni insung hile kina na kiu in, kina sek kiu in, bang la gen sek ua a ti sek, a buai sek ui a ti. Zia bep chu mêlchikna ding ah gâl masang a thil umdan ka va gen ahi. Zia chu hi, Tuni zia gual a thil i vak bang kha tuai leh kei chu ahileh chu, ka pu chu ahileh Hemkholal ahi. Ka pu chung ah pa chu Hauminthawng ahi. Hauminthawng, Thawngkhawkhai ka hi. Kharam Vaiphei hausapa a um a, a pa hi, a lian pen a, a ban ah Thangginchua hi. I cheng pathum chu ken le ka he. Ka pu pa chu he talo kei chu. Kei chu hiziakin kei u bawng chu Kharam Vaiphei in ka um u. Tun kei u Hilltown ah ka um ziak u. Zia chu ka hi. Nang u bawng le khoi a kipat a hung bang ti, bangtidan hung gâljam, bangtidan khoi tak a um em ti hi a clear cut i neilo, record i neilo dan a pastor pa'n a va gen kha. Zia chu poi ka sa ma ma. Zia chun ka pa'n hiti a gen kit a, gâl zaw nung a khan, 1946, 47 ti lak vel a khan ka pa hi che kit in Silchar phai ah, ei u, i insung, Thangbungte insung, Silchar lam a la pawl, a la chia pawl a la um dan a chu a gâl thai. Ziate kha a hawl ding ah ka pa a va chia a. A va chia leh, tak lai tak Silchar ah, bang a vak ti ve, bus kân de ti ve, Silchar hospital umna khu. Zia mun ah chun Vaipheite, Silipte a um un, bang khat, thingpi huan le a nei u. A ziakin amau chu sûn mang ahi ve. A thingpi lei haw chule midang chang ta, a ti. Vaipheite ahi vin, hilele Vaipheite lak chu Silip. Zia chau chu ka pa'n a va he. Eima, ei u, i chanauteu hi, Thangbungte hi, gâl masang ah chu khatvei chu bang gâl ahi diam ahiloleh, German gâl ahi diam ahiloleh bang hem gâl khat mun khat ah chu a hon khat chu a la chia ua, a la mangthai u, hiti chu a la um chu um pawl um hileu kilawm ahi chu. Zia chu dan leh naute a het ding uh ka gen nop a um ziak a ka vak gen daw chu. Zia gual bawk ah chun ka kan ah Lunglei ah ka um a, Lunglei ah ka um ah kipat ah chun mi pakhat, Bengthanzau a kiti pakhat hi um intin, Lunglei chun ka chapa na a sep ziakin, zia i he, ama kha a sep ziak ah ama kiang ka va chia leh, Vaiphei haw la, ama hilo, zia chu ka chapa'n zi a nei a Lunglei ah, Lungleite Mizote hi, Mizote a neite kha, Sailo chanu pakhat ka nei u. Zia chu Luna, KS Luna tu a farm ta, Pastor Lungpau tupa pa kha hi. Ama tawh ka pani ua ka va chia ua. Tak lai tak ah chun ka moteu, ka chapa zite inkuante chun in laibungte tamtak Lunglei hin an awm asin. Chu Thangzalal a, Lala hi kan behpa nin ti a, chutiang chuan a awm e, a ti. A leh zia chu kuamte te kan leh an ka ne khawm u. Ni chu kan ne awm a. Mahse Vaiphei chu min ti a. Mahse kan nihna kan hre lo va, Sihliap a ni min ti a. A hliap a ni ti a, Sihliap ti ti kha min ti a. Chu chu kan hre ringawt a. Mizo zing ah in Sihliap chu a Vaiphei chu kan lo ni reng a, a tiu. Chuti mai mai chu hi ta'n tin. A leh Dengthanzau a kiti le he ding uh a tam zaw ne, hetna tu. Khatvei IB Road ah bag bangma siam khat um ven ti ma. Puan hung khui intin bag hung siam khat, Dengthanzau a kiti kha. Zia kha chu i Leisangte ma ma, Leisangte ma ma u chu. A beh, ka behpa ka mu phu tai te doctor, Golam tawh a pani ua. Kiho thei ma ma i bang dan em ti leh, si leh bal bang em ti leh, Lunglei ah i mi mangteu, a genteu haw lak ah a tai dan uh kha neu khat aman, neu khat briefing ei bawl u. Ni ti chu a um u. Hilele, ei mi tak tak chu a nuam ta pua a. Mo a nei a, a mo ken bang khat nasan chule i hun pi, hiti chun a ki um ahi. Zia chang chu ti a um dan chu ka vak gen thei chu hi intin, tu ka request nop chu tuni ka hung dinna pen hi ahileh, naute hi, tuni a committee haw hi, tak lai tak ah tuni Thangbung, bang khat hi, bang khat, i society ua, i bang khat u, Thangbung maicham, insung maicham kiti hi, zia bawl committee hi lai khâk ding haw ka lau ma ma, hun supel khan lau ti hi ka lau ma ma. Zia chu ka doi pen chu tu i gen gual chu, keihaw lawi le khat le ni kam khat le ni, pi leh pute kam khat le ni a la tuaktute, a la tuak theite ka um lai, ka dam lai hin khatvei chu kua hem khat nang u lak ah kiselect bawl unla, research bawl unla, khutin ah ziate chu a chêng un, zia tin ah chun zia gual chu a um hi ti hi i kigenlok theina ding un, i huap zau theina ding un khatvei bêk chu committee nei kit un lang. Tak lai ta sum leh pai sên ding poimaw um le thawlawm bawl kit hitin uh. Eima insung kisuktup sin chu i nam chawimawi hi chu, Pathian le chawimawi hi chu. Eima insung chu mi ei kidak ahileh Pathian le min ei kidak piak tina chu, i nam le min ei kidak piak tina chu. Zia chun i bawl vang la kua hileh i bawl i pan tau a, ka hât lai ni hen lang leh kum 40 kum 50 vel ka phâk lai ni hileh vang an chu kuama sawl le ngai pua'ng ka tin, research bawl zing ding ka hi. Zia chu ka la hedok pua, poi ka sa ma ma a. Zia chun tua tuni a committee ah a la umte tu sung ah in, Thangvung insung maichâm committeete hin lungsiat tak mai in bang khat bawl unlang, lekha thiam, record a la bawlna ding uh ka doi chu Thangvung insung maichâm committee ah kipat ah i het ding a poimaw ka sak chu lekha thiam bangzat i um em? Number one, government nasêm bangzat i um em? Census ngai a chu. Chuti en la le tuni i bang khat a bai bai lam di chu. Zia gual bawk ah chun a thumna ding chu degree nei i um ta vem? Zia ban ah chun zia khua, zia khua chun zia gual, zia gual chu i um ui. Mi zia zat ahiu, population zia zat ahi, Thangvung, pure Thangvung a Silip sung ah le a um ti kha ei bawlpiak u hen lang. Zia, for example la tekhin nan vak gen ka. Chuti tan le lekha thiam officer bangzat um em ti kidong di ta leng helo hiu chu. Ama bawk chu zia a in neipa hi, Leisang hausapa chu, ama hi commandant ahi chu, i he ziang u. Zia gual bawk ah chun, a tekhin dan in, i suapipa Paulunthang chu IAS a mu hi ti chu i he ziang u. Ahiziak a dangte bang gual hem ti kihelo ahi chu. Hi chu khawvel hin khangto ka i ti ahileh record maintenance bawl a ngai a. Office khat run hoi tak cha i bawl ding ahi chun, record hoi tak maintain i bawl a ngai a. I gual bawk ah chun in i sak ding ahi chun a khum tawh, plinth level tawh bangkim, structure bangkim kha fel tak ah i bawl ahi chun, tak ah chun bangkim kha a fel thei ti hi i he thei a. Zia gual bawk ah chun lekha thiam bang zaw ei um am, khoi ah Mizo gam bang gual gual um em ti i helo ahi. Keima insung ah chu khat vak gen ka tin, kuama'n helo di hiu chu. Keima chapa a lian pen pa chanu hi tu Mizoram ah a lian pen scientist ahi chu. Zia chu Mamit district ah Hoineithiam a kiti a min. Zia chu ken le ka la he pua, ama Mizo suak tau. Amau chu Mamit ti a um ta. I makpapau Ben, ka makpapa Ben Lian in, i tunu nupi Hoineithiam kha scientist a mu ta ve hun ti chu. Zia chu i chu i manna i kikan lo hi. Zia chun record nei ta leu hen, zia phung leh châng ah umte, zia khua umte, chate leh tute chu lekha sia, zia gat a um un, zia gual, zia gual um un, zia gual, zia chu zia officer um un, zia chu a retire tan, zia chu a bei tan, zia khu chu um ti kha i het ding ding. A example ding ah i tunu chu ka phatna hi diak pua. Nang un le he leu chun kipâk di leu chu, Silip chanu lak lak Thangvung ahi chu. Hilele ama chu Thangvung le chanu le ti leh nuam talo chu. Mizo kon ni ti ta mai a nu Sailo hileh. Sailo kon ni ti ta mai. Chu ka min lo pa pakhat le tu hi graduate a um a, bang khat hun company lian tak ah a sêm ahi chu, Khailemsâng ahi chu. Dan ah i lawipa khu tawh ka tupa min kibang ahi chu. I memberte lak ah zia gual chu mangthai ki um ahi chu. Zia gual chun i kihet theina ding un lungsiat tak mai in a tawpna dingin tu committee hung kibawlte hin hun sawt leh la pua'ng ka tin, a ziak chu Pu la la thei talo, Lambawi la la theilo ahileh, zia hun chu chomcha khat ka vak la sau mai mai ahi. Thil gamtin gamdang ka vak gen kha hi. Zia chun lungsiat tak mai in record bawl un a, research bawl ding pakhat kisiam un lang, tak ah chun thei dan dan in, sum leh pai a poimaw um mai le le, poimaw dungzui in gamtin gamdang ah collection bawl i tin, khatvei next ah kei um khel ta kileng le, la bawl kit ni va chu, la nop la sak tâk di dan chu, zia khuate chun, zia khuate chu, zia chu a um i ti kha la mu lo theina ding, zia kha ka ma lam ah ka lungthim ah kilang a um ziakin zia chu naute haw leh tu leh chate haw, nang ka vaithâkna kawm in zia chu bawl tei tei in, la puteu man lo ding. Kipâk a um a, dan a kha, a kigenlawksa kha kingansia hung kiko ta sese lo ahi, chu ka va genlat thei hen la. Ngaizemhoi kiti kha, Ngaizemhoi hi zaw lo in, Ngaizemhoi ahi. Insung mite khan i ko kit phat u ahileh, Ngaizemhoi talo in, Ngaizemhoi in ko dik dingin i kihetsak hen la. Tu'hin a ban in la sa dingin Ngaithiannei ko hiten, ama chun ei sakpiak zaw phat ahileh, ken le kam khat kam ni ka gen nuam e tite khan zia lam hin hung kihetsak sese talo hung dingdok ka hung gen la ahinla, hun awng ahi ti man a khan, thimthu sut zing lo in maw chawmcha cha gen hitin, a ting thei pen ding, a hoi thei pen leh a chawm thei pen in zia ching pathum kha thepkhawm hitin zia chun holim le hin, i chu ka hung hetsak kit hen la. Tu'hin Ngaithiannei ama chu la sa dingin vak ko hitiu e. kipâk a um a, Pa Lalsiamthang kha a um e, dan a kha ka mu hi ka vak mu chet pua. A um ahile Pa Lalsiamthang tu hi, flute ti di mut thei, ei mut piak dingin i vak ko ahi ve. Mipite'n khut khat vei vak beng i tiu. Poimaw ding i bawl le mai maw. Kei thep le ka thiam bek puai le le, khat vak mut leng ka ti. Pathian chawihoina lian dingin. Jordan lui lian kam ah ka ding ti kha, vak mut ka. Lalpa lopina chang ta. Tu'in hun awng hong hitin, i gen tâksa gual in, kua tawhbang gen nop nei um ahi chun, zia kha gen dingin, zia lam ah hin hun awng vak hong hi. Hun mangte khan, la min uh, i hinau, i khu kipatna le vak gen leu hin kipâk um in a he, mipite hetheina dingin. A masan, Thangvung Insung Maicham Committee leh Thangvung insung zosia chibai, Pathian min ka hung bûk. SK Thangvung. Kei ka min ahileh 1980 kum ah kha government in record ei bawl, SK Thangvung ahi chu. Ka pian min ahileh Silip Khuplel Thangvung ka hi chu. Tu chung ah hin kei gen nop tampi ka nei a, short speech minute 3 vel kep a um. Kei ka lungtup dan in gen leng chu pung makhai, minute 30 bang lut ding. Zia ka vak tina chu insung maicham kiti hi, maicham bawltu pa'n ah, maichâm siam, pauchapna nei pa'n ah a subject kha a mu lo kha ka lungthim a sun a. Zia insung maichâm hung kipat dan hi Upa Vailal khan pulâk ta'n a ka ti leh, a pulâk lo khat le diam. I et a chun political lam deu dan in vak gen ta le hin, a til lai khan Upa Ucha khan ah Sia leh Phungpi Committee ti a la bawl a. Ahileh zia lai tak ah chun Mizoram ah i unaupa Muana kha jail tâng a um a, ti chu a la dok ding ah khan i Sia leh Phungpi sung ah chun sum a dawl a. Ahileh 2000 le dawl zo lo khan um a. Na chun kei kha bawi bang ti diam ei ti, Phungpi sum mang ah ken kei sum kimat ka tin, chia va la dok i ti ka ti. Hemel he le um lopi ka kuan ziang chu. Ka kuan ua leh ka lawipa Lala Khawbung kha a la um vang lak intin, first class magistrate kha, zia pa chun ei panpi hapta khat sung ka va la dok ahi chu. Zia ka vak genna chu i phung, i châng i ti diam ah, Sia leh Phungpi le a huap lian talo khen Upa Vailal tawh ka genna chun, ei Thangvung phung in bawl mai hi ti. Zia hung kipatna chu ahileh kigen, kigen, kum ni kum thum hung chia ta. A tawp lam ah khan bangma um thei mang lo thim khan hung um a, a kei la hât lo, ama tawh le communication um thei talo khan ka um u. Ziaziak ah chun Thangvung committee siamna ding ah kha pan nasa tak ah a la la chu Upa Vailal ahi. A gendoktu ka hile vang chu kei kha tawi zo talo, tu committee masa ding ah khan le kei Jiribam ah ât lo pum pum ka va um a, bangma ka hi thei pua. Ahi'n amau lawi nasepna ka soisel nuam pua, ka pâkcha, ka kipâk a. Maichâm ahi min pu mai mai chule ka kipâkpi a. Zia lai tak ah tun a point in khen di ta leng chu khen thei ahi hile khen sese lo in hung gen ka tin. Insung maichâm poimaw ka sak bikna chu a masa'n ah dan ah ka vak gen gual ah khan mi tawh i kilanna, namdang, chidang, i Vaipheipi hile a dang deu, insung maichâm siam khawm theilote dang deu kha tawh i vak kilan tawh le, tak ah chun a sia pha gen di hi ei Thangvung insung hi um lo ahi chu. Tuni ka kipâkna pakhat chu hiti hin a hung bawl uh hi, zia gual chu la bawl kim puau ti ta le hin, tunung tak leh dan ah, puitute'n a gen gual uh kha, pastorte'n a gen gual uh kha a hung that dak khâk ding uh lau a um a. Ziak ah chun amau hi backup hitin, amau lak ah pang ding i hileh thaw le thaw hitin, sêm le sêm hiti ti ka ngaidan a um a. Chun, short speech ahina zan in, la insung siamtu pin, ti hi, zia lai tak hi ka point ahi. La insung siamtu pin, Pathian in Isai, jawlnei Isai mangcha Nehemia, Nehemia hilo, Hezekia, Hezekia kiang ah, la dam sung sutawp ding ka hi, la insung sutup in a ti ahi chu. A leh Hezekia hi bang lam a nga a pauchap ta chu, Bible i mu dan, pauchap ngat ngat a leh, jawlnei Isai ma chia kit a, Pathian in la dam sung kum 50 a bel a phi, a va ti kit ahi chu. Zu ti chu ahileh zia lai tak ah ken ka gen nop pen pen, tuni insung maichâm i bawlnau min si kha, i pu i pau Thangvung suante, i pu Thangvungte lak ah chun, i pu dang dangte ua chun Pathian a pat thil hikhial a nei u hem? Pathian zang ta thil a nei kha ua hem? Ti hi gen la hileh ka ti, Upa Vailal chu tawh ka la gen gen u chu. He tu, puitute hi kuama i kisoisel puai. Tu hi a kipatna hi, a sa phazaw deu deu bawl le hen, phazaw chek chek ding, piting zaw chek chek ding, Pathian kipâkna lampi, lam dik, hinna lallukhu chan law thei hiu. U Liankhawpau in a la phuak ah chun, khawvel buai umna khel lam ah khi, Lalpa'n gam pakhat a guat, Zia chu a mitêlte chênna dingin, zia chu hepina i neilo leh zia a mitêlte lak ah chu um theilo ding hi ti kichian tak mai a kilang ahi chu. Ziaziak a chun keima'n a ti mai ti, i pastorte chu lubawk pen hen lang, i kochuam upate lubawk pen hen lang, i puitute lubawk pen hen, amau kithuakhawm in amau chun a i Thangvung sung hi hung chawklim leu, tunung leh mi leh mi gam ah thil i khial i nei em, i cha i nau haksatna tuak a um em tak chuleh, nang chapa, kei chapa ti teu Thangvung puitupa kha tuni hun in vak gen a ti. Mi min khan a, a lawite, a vaihawmpite, a committeepite vak phone vel intin, zia hin i mi sa zia gual chu vangsiatna tuak um e ti leh, mi min khan a, a doi a ti, a nop leh Pastor Khaikholam kiang ah chun nang dangka 10,000 hung pe ta ko, aw le din kin a ti thei ahi chu. Zia vaihawmtu ding khat i doi ziakin, ziate chun Pathian doi dan a bawl lo leh vaihawm thei diak lo ding ahi chu. Ziaziak ah chun la insung sutup in tuni hi Thangvung insung kitup tak ahi a, kinuisan mai mai lo a, zachatna ngai mai mai lo a, lim tak ah zia Thangvung insung i pu ah chun Pathian in i lampi di ei guat ngei ngei ding hi ti hi chawmkim tak ah ka gen thei aw, ka kipâk e. Kei min haw kha le vak gen kha a kipâk um a, neukhat ama kha vak suklat ta nei ing ka. Leisangkua hi i khawpi khat ahi, National Highway in a chuan a, zia ban ah chun Tuitha luipi tawh gam nuam tak mai hi ahi. IAS i lop u kha, zia lai kha Pu Paucha hi keute hi ka kipei deu u. Ama hi tu'hin a upa ta, a hat ta pua ti thu hi zia lai vel ah kha, a hat ma ma mai a, sum leh pai le a tasam pua. Donate i bawl tak ahileh a zat hi a ti pua, a tam pen pen di, a tuak di zosia'n hung tuak hon tak kha leh kei sâng pen pen ka pan di. A zat hi le gen nuam ngailo hi. Insung ah, tu'hin ama le upa ta, a hat ta pua, ama'n a gen kim pua, ka vak gen kim hi ahi. Donate sum hi bei a na kisêm thei pua. Etton tâk ma ma mai tu i pu i pa hung ding kha, thawlawm i vak gen khâk ahileh, kei a tam pen pen tuak di hi. Zia kha a tam pen pen tuak ding ah ama kha hi, ama'n ken za za hi tuak ing ka ti mawngmawng lo hi, mi etton tâk tak mai hi ahi. Tu'hin a hat ta pua hile le, IAS i lawm u, zia inpi a hin, tu'hin insung maichâm i hung pan kit u. Zia khua hile khua vangpha hi, khua hausate hile mi vangpha hi ua. Chule tu i pu hung ding kha, insung a ding ah mi mamaw ma ma mai hi. Tu chu a hat tâk lo ziakin bangin kimang zo kit ma le le, ama'n a gen khêl ah ka va gen nop chu, nasêm mi, hi ka chu, tuak lo kithei ngai sek lo in, kei a tam pen pen ti sek kha hi ka kha, Pu S.K. Thangvung hi, a min kha le, a zia khêl kha gen di ut mawngmawng lo, S.K. Thangvung hi mai. Chuleh tuak di ahi phot phot leh a tam pen pen tuak di ti sek mi ahi ti ka vak suklat hi, ka kipâk e. Tu hi short speech program ah hin short speech a kiti, short ti phat leh chom tina hi. Hilele hi Vaiphei pau in vak let leng short speech, thugen sau ti le let thei tho ahi. An nêk nga kawm in tu hi Kharam Vaiphei a pat i hausapu, hausapu pa za um tak mai a, ama thu chawmkhat ei genpiak dingin vak ko hitiu e. Kidamlo phat hen bangmacha le a kigen thei ta pua, i lungthim mumal le um thei ta pua hi ziang le le, zia gual ah insung mite'n poimaw tak mai insungte ngaikhawk in, programte leh hung guante haw hi ka ngaitua in ka kipâk a. Zia hung guangtute leh tuni hung khawmtute kiang in a masa'n ka kipâk thu Pathian min in ka vak puangdok masa ahi. Gen gual ah insungte haw hi ken le i ti gual bawl hi poimaw ka la sa ma ma ahinla, kuama i het um lo ia bangma a la kigen thei pua. Tuni la hung guan u keihaw le, basam tak mai, hatlo tak mai hung i leng un le hung thei kham kham, ka hung kiguang u, ka hung pannau hin, lawting tak mai ah programte Pathian jal ah la la siam thau a. Zia gual ah i programte haw hi tu'hin a chai lam tung thei ding ah, nuam tak ah i batte haw hi ka kipâk e ti chu chomkim tak ka vak gen thei intin, i chan chu keima gen thei hi aw. Thugen nuam dang um lo ahileh, Pathian chawihoina la lam in, la ngaithâkna lam in chi hitin uh, naupang Catherine ama Pathian chawihoina la ei sak piak dingin i vak ko ui e. Kipâk a um a, Pathian chawihoina la hoi tak mai ei sak piaktu naupang Catherine chung in kipâk thu a vêl in i gen uh ahi. Zia hi message khat a hung lût a, Pu Khaiminlian, Leisang hausa pupa, i lak un a hung pang theilo ziakin message in thu chawm khat a hung thot a, hi chu simthâkna vak nei hitiu. Tu Tuni Thangvung insung maicham program ah pangte zosia la bawn un chibai. I program uh hi Thangvung insung mite â ding ah kimêl hiattuana bep hilo in, kingainatna lian zaw sêm leh kihepina thuk zaw a piandaw ka lam et hi. Thangvung insung mi kiti hi i hina ahi, kuama sap Thangvung kiti zosiate i hiu. Thangvung insung mi ti platform khat i nei uh hi ka kipâk a, nu leh pa ngaituana sau tak nei pum ah pan hung latute chung in ka kipâkna tuni leh nau hiat in ka hun tâklang hi. Maban kihuaitup zawk sêmna ding leh a kihetua ding dawl kihetua lote â ding ah Thangvung insung mi kisiamdok hi phachuam ngai tak in mangcha din i bawn un i kihiatsak kit uh ahi. Lawi upa têl tin ah um thakte leh mi tawm ngaite jal ah maicham program mang thei ah i um uh hi thupi ka sa. Lawi upa tawm ngaite zathup to thei zel dingin Lalpa'n i hatna ei piak zing hi i pauchapnau'n ahi zing ka doi hi. Tha leh zung a sûn a jan hephalo zen ah i program lawtinna di ahi phot leh tia panlatute haw zosia chung in ka kipâkna ka hun tâklang kit hi. Tuni program ah pangte zosia le lemchan lo ziak ah pang theilo ka Thangvung insung mi chanpite la bawn un chibai. Lalpa'n ei umpi in i mau pui zel ta hen, Thangvung insung dam sawt hen, ti hi hausapupa Pu Khaiminlian a pat a message don ahi. I program uh hi zia chan chu ahi ta, tu hi vote of thanks bep tawh i hun khâkna leh ankuang latna ti bep ahi ta. Tu'hin tun vailamte hun pi hitin uh, bang gual in a kisingsau hung tung nailo ahiu le, bang hem a tia ankuang a kiman nailo hileh, tak a hung khawm mipite lenkhopna ti hem kipawlkhopna la lam ah nei dingin kisingsa hitin uh. Ahileh, tun vailamte ko masang un tu'hin vote of thanks ei genpiak ding Pu Kapmin, Chairman, ama hun vak pi tiu. Awle, kipâk um a, tuni hunte haw hi ngaitua in, a hun sung hi, a buaipi sung hi sawt ten vang hin, ama hun sung hi a sawt talo sam pua, ni khat hun sung in le i mang khop lo bawn in a um a, ziak a chun a ngaitua hun sung hi chu February tha lam kipat kha kibuaipite hi a la kimang to pek a la hi a, ahileh tuni in mipi mat dingin hung kiguanggal pen hi, tu'hin chiakhawmtute le hi mawpuaknateu zo in, a chiakhawm ding dawl ah kiman thei ding dawlte haw chiakhawm thei um ziakin kipâk um a, a bang chu hileh bangkim ah i mau ei puitu Lalpa Pathian kiang kipâk thu ka vak gen masak hi hen lang. Tuni i kipawlkhopnate haw hi dan a khan lawipa khenkhat khatte'n a hung gen u, kipâk thu gen di hita leng le thil umdan neukhat khat gen ding le hung um to neu neu a. A hung kipat lim ah hin i ti gual ah khan, eima insung bik, insung i ti phat ahileh chu insung ahi mai a, gen ding chuam dan le um pua. Khenkhat a hethiamlo, khenkhat eima lak ma ma ah, a hethiamlo hi eima ma i hi la hi sek a. Ziak a chun insung i ti tak leh insung ahi ing a, zia ban chu a dang le umlo hi. Insung chu, insung kihelo, i chate i hetlo leh chu thil buai um ma ma khat chu hi di. Mi lak ah i chate i va mu a, i va hetlo khâk leh chu, ei pa hina â ding ah chun bang hem i tihlona um ahi ti chu ei geldaw ding hi doi um ka sa ma ma ing a. Ziak a chun tuchung hi insung maicham ahi a, khenkhat in chu insung maicham i bawl dan uh hile pha sa lo mai thei. Hilele a masapen a la hi ziak ah chun dan ei gen gual in maicham le hi, kihettuana le hi, insung khat kihettua lo ah ti gual ah, i chênna le a mun leh mual le a tâng le a chuam chuam a la um ta chu, khatvei mawngmawng chu, zia tak Leisang inpi ah hin, i Thangbung inpi ah hin va neikhawm hitiu ti hi ngaituana lian tak nei in a la kivaisawm ahi. Zia la kivaisawmna hin a masapen ah chun lawi upa adviser kilate haw hi ka pâkcha ma ma ing a, amau haw kum tam tak tak ngawnchang a la hi tau a, kum 70 lam lam ngawnchang a la hi tâk ziak uh hin, taksa i sêl lona leh zat chuam chuam a la nei ngawnchang a la hi tau a, insung ah le bangma mat tâk talo, guarantee bei ngawnchang a la suak tau a, amau haw hi, pakât bang hile, a chut le chu i vak mêl e tai leh a dam ma ma bang, palian hile, la vak mêl e tu ahile chu, hi sêl ma ma leu kilawm, thau met mut intin uh, um mian muan intin uh, suan um ma ma eng e ua. Ei vang uh hi, ei sêl lona hi leu chun, a neucha vak sukkhâk le le, ei hei ti ing di dinmun khat ahi, um intin uh ziak ahin, kipâk um ma ma hi ziak pum pum ah chun le, tu Pu Vailal ahi, ama bang hile, lunglel khâk ding leh, bang hem, ngaituana niam khâk ding hin lau ma ma in, nitâk sin hile hung phone in ti hin, ei til hat zing in ti hin, thil um di dan haw chu chia kha, ama haw hin ei puakna piakpi ma ma, insung hi a ngaina ma ma ui ti hi, a masapen a mipite het in ka hung puang masak ahi. Ziak ah chun, a insung ngainatnau le a insung kânkuana chung uh hin, eimau insung mite hin amau chung ma ma in le kipâk thu ka vak gen ahi. Zia chun amau hi i ti gual ah chun, sumdawl ding hitaleh, hoi tak chian ding, meeting ding hitaleh, zia tak lam hi meeting nai le gamla ma ma ing ahi, Lamka lam a pat ding ah khun gari zing hile chuang thei gun lo a la hi ua. Ahileh zia tak lam ahi, Lamka kipat tak lam hi meeting a chia chia ing kha tak lam hi haksa, ahileh a tawp lam in chu ka hung chawn nai to tau a, zia sak lam khun ka hung bawl ua. Meeting hi kimat zen in ka nei ing uh hi, gensa ti hile um theilo, gensate le gen thak zel ngai. A ziak chu, tuchung i maichâm ui palian in, WhatsApp ah khan a hung gen, a hung zik kha, zia gual dinmun kha la hi. I maichâm ding uh hi, Setan leh a lawite hi a kisala ma ma ing ua, zia suk mangthai thei ding leh, zia suk nopphak theina ding hi, thil tamtak hi khawvel ah kipat hin a hung lut a. Tichun i ti gual mawng mawng in thil a um thei pua ti gual ah a la um zing lai ah, tuni hin, hun awng kikâl gap neu cha cha hung mai leh, tuni pen hi, chawn to kit ta le hin, chapang sikul kaite hung kai kit ta ding, thawleni leh hung kai kit ta ding, ahileh thawleni kha bawl ding kiti. A leh chung hitaleh, nu leh pate kha chate thak ah, chapangte thak ah a um ngai kit, a school kai uh kha, etzui ngai ahi tak leh, a zia kigin ni khel khel hi a la kitup ziak ah khan, zia gual ah hin, i niu hi i tam theina ding leh i chia kim thei tena ding hun awng i nei tam theina dingin, hunte kha la kiguanggal in ti khan a la kibawl to a. Ahileh zia kha hung lemchâng theilo, lemchâng theilo in, a kichawn to zel a, a kiguat zel a, ahileh i guatna pen kha le hung dik thei diak lo in chawn zel in, ahileh tu'in thawleni ding khun a kichawn kit a, ahileh i chawn zaw ta kâl ni vel in kigin i dingin chawn lut kit zel a ti chun, zia kawmkâl ah hinle, mipi lam khenkhat hin bang ti di aw ti ngaidan chu a nei, a hethiamlo khenkhatte chun, chu nei mai thei hiu ahile, a program guanggalte lamkai, a lawipa lamkaite â ding ah hin lunggel hi a tam ma ma ing a, mi i chia kim theina ding leh, i tam, i kim suak theina ding pen kha kingaitua in, hi ka chun gancha le, nêk leh châk le a masapen ahi ziakin, a kit nawk ah chun le i bawl zo diam i he puai, bawl zo lo leng le, bawl zo lo ta leng le kisik lo ding ah khatvei chu i kimêlhettuana le hi, ti in, gancha le a len thei pen, kuakta sung ah, kuakta sung a dingin, bawng len pen pen ahi tuni thau hi. Ka et suak kei hi, zani, sial tha ding kiti pen kha, sial kha mat zaw tâk lo ziak un zani, hall bawl lai tak in, a hung phone ua, dâk 3 leh kim vel ahi ta. Zia chun zia kipat chun, kuakta khun ka tai ua, bawng len pen pen khu, zia khel a len hi um talo hi kuakta le, zia kha kitup in, zia chu chaw zo thei dinmun in um a, ziak ah chun tuni hin mang thei ham ham i hiu a. Ziak ah chun zia hung thawkhawmtute leh, zia sum leh pai, insung mite tawh nêkkhawm ding leh insung mite tawh, kimukhawmna, Pathian pâk leh Pathian chawihoi, Pathian thugenna, mat theina ding ah i nei leh lam, i sum leh pai, i thei kham kham, i nei kham kham, i kiphal kham khamteu, i hung thawkhawmteu jal ah khan, zia gual ahi pi ding thei hi ti hi kihet ziakin la chung ah kipâk thu ka va gen hi ai. Chun, a bîk tak mai ah, Nisawnnu ahi, ama hi numei hi, ama le numei nungak ahi. Ama hile tawm ngai tak mai in 4000 ei hung thot a. Ama hile i vak gen ahileh a ngaikhawk ma ma ing a, insung mite kimukhawmna ding le insung mite kipawlkhawm theina ding ah chun ka pan theina um sun sun chu zia chu pang mai ding ka kom a ti. Zia chun Nilianboi hi, amau hi Delhi hung gel gel ahi ua. Ahileh amau hung theina dingin March 13 kha a la kiguat ahi le hi. Ahileh amau le zia chu hung lemchâng thei talo in, hung ding ah um pen kha ni 10 nung vang vang kha operation le hung kibawl kit zel in, ama le hung theilo dinmun kha la um kit tâk ziakin tu'hin amaute gel hi a bîk tak mai in kipâk um diak, a dangte chu le kipâk chiat chu hi nai le le, amau chu gam chuam ah, gamla tak a la um a la hi ua, hilo chun numei le a la hi kit ua, zia ban chun a insung mi a ngaikhawkna chung ua hin kipâk um ma ma in, amau chung hin a sawn sawn kipâk thu ka vak gen a, amau kiang in le phone in le ka gen thona le le, mipi het in le kipâk thu ka vak gen sawn sawn ahi. Zia chun u le nau i ti hi, mihing hi, upate'n mihing in a tam a dampi hen sanga'n a tam a thipi a tiu chu ahi. Ziak ah chun i kihettua i tam pua ahileh, bang hem haksatna i tuak a ahiloleh kipâkna ni i tuak ahileh le piting thei ding ahi. Zia kha poimaw in, tichun Haflong a umte bang hung theilo ding hileng un le, keimau chu vang hung thei pua'ng kau hile le, keimau ka hung pang gual ah lei ngaina ding un ti in, keimau le zia tak ah ka la um hi ti lei hetna ding un ti in, sumte a nei kham khamte hung kidawl in, amau'n le sum 6000 lam bang a hung situa ua, amau khu le in tam bêk lo chu ahina chu, ahi chu in 20 val lam chu a la ki um pha hi Haflong lam ah khu le, hun khop chu a la ki um kit ahi. Amau bang hile kipâk um ma ma ing e, tawm ngai tak mai a hung nêk phâk ding uh le hilo, a hung pang phâk ding uh le hilo ahi. Ahi'n vang ah, a ngaikhawknau leh insung mi ei ngainatna ziak ua, zia ti gual tiang ah a nei leh lamteu eimau lak ah ding a hung thelut ziak un amau pang tuk in i ngai ziakin a chung un kipâk thu ka vak gen sawn kit ahi. Zia ban ah chun Mizoram ah in le hun khop i um kit ua, Mizoramte haw hile hung la hung theilo ding kau hen a tiu, ama'n le account number ei don ua hi kha kipia in, ama'n le neu khat khat, kuama ei haw lawi chu mi haksa ngawn i la hi ziak un, bang he mi nopsa chate a la kihilo hi, nêk leh châk kha gum ah hawl ngawn a la kihi. Amau haw le haksa pum pum hile le, a law kham khamteu chung khen tha in, tichun sum leh pai ei hung thot in, Mizoram pat in le, Mizoram khu le in 20 lam, 20, 30 tak vel lam um pha thim di dan in um ua, hun khop um ua, Bairabi vel a khu le um i hiu ti kha a chia lum lehte haw'n i vak het ding ua, bang hem haksa genthei i tuak ahiloleh zin tunna ding, vanna ding ahileh, ti haw kha Bairabi a khu le in khat i um ua, chun Ngopa khu le i um ua, Aizawl khawpi sung ah khun le hun khop i um ua, Selam lam, Vaikhawtâng a khun le in khat i um kit ua. Tichun, um vel vel i hiu ti kha, i zin i vâk lum let nau in le, zia tak vel khan ka inkuante um ahi ti hi i het ding uh hi doi um in, tichun ka hung puangdok ahi. Chun, i gen gual ah chun, maicham i ti hi mawk bei leh mawk hai zeng thei ahi pua. Pathian pâkna maicham lul tak mai nidang lai ah Bible ah i mu dungzui in, Bible te'n le maicham thupi tak in a la mat sek ua ahi. Tun ganthat zo khel khel talo le hinle, anchang i nêk sik sik i chawi a, an ngawl ah i pauchap em, zia chu maicham khat le, zia chu maicham ahi kit a. Ti khan le i mang thei a, ahileh nêk le châk le thu hitin i ti le le maicham i bawl thei a. Tichun, hoi tak in lunggel in, i mat zaw kum ahile, nuam deu in mang hite, nêk le châk tawh thu zo kum in le thu guai tin, i zawlo kum in le pauchapna bêk, inkuan khatvei ni khat vak kipawlkhawm i ti ve ti tin, guat hitin tichun vak nei zel sik leu hin ti bang hi doi um a. Zia chule, keu lawi pate'n doi ta leng un le, a mipi lam ah kipat utna leh thanopna umlo le chu keuma ngawn ahi, bawl thei kei lo ka hi ua. Ziak ah chun mipi lam ah kipat lei tawsawt u leh lei panpiu hi thil doi um ma ma in ka het ziakin, ziak ah chun mipite lam la hung thanop po leh maban hi nuam ding ahi ti hi geldawi in a um a. Ziak ah chun tuni bang le ka ginchâk khel in, keu hi ka lungthuai ma ma ing u, ahi vang in i hallteu dim chit chet thei ah i um bang hi kipâk um ma ma ing. Pathian in i mateu ei pui in, Pu Vailal hin lungkham kiu ah, Pathian in i mau ei pui vangpha i hiu, ei ti sek a. A ti ti gual in tu'hin le i mit ngen i mu ta, tichun, bang khoi lam ah hung kipan ah, khoi tak tak hung kisikhawm ah, hall hi vak dim ziang thei vem ti hawi lei vak gel ahileh, i lungthimteu kingainatna leh kihepina, Pathian pâkna lungthim doi i hiu ti hi ka het ziakin mipite chung ah hin kipâk thu ka hung gen ahi. Chun hall hi sa ding ahi, thum vei vel ka kuan uai ta. Ahi vang ah, khuam kua pakhat le khuak lo hung kile zel. Tai ka tun phat u leh ka holim u leh, a ni hung kichawn ding sek, a sa ding a kuan sek, chui sek, tichun ka um sek ua, thum vei vel ka kuan u. Ahileh, sadok thei mawng mawng lo, a leh zani khan chu ka kuan ua, ka kuan suk u leh chun kipâk um ma ma chu UKBte tak lai tak ahi, a la um lai tak uh hi, amau haw zosia hi ka ko tha suk ua, hall sa amau ziak a hin tuni nisa thuak lo kei a ti hi, eimau hi, i tak sung ahi Pathian pâk thei leh, i ut dan dan ua, Pathian chawihoi thei, i dop nopteu gen thei hiu ti hi, i het ding uh mipite het in ka hung puang a, hichun amau chung in le kipâk thu i vak gen hi. Zia tak hun amau tampi bangma sêm lo um, nau lai hi, ma um thei lei pua tak ahi, i sep ding ai, zia ai lam kithuapi lo leh ka tiu a, amau le thanuam ma ma in, ei midang bawl lo in tichun amau le hung piu hall zosia hi, zawi mau hung bawl piak ahi ti hi, ka vak gen lang nuam ahi chun kipâk thu le ka vak gen ngal hintin, zan tak khan ka buai ten ziak uh khan, amau kiang khan le va chia kipâk thu va gen ding ti kha ka guat uh hina, ahile le, a gancha hung kitup lo phat a khan, zan dâk 9 leh kim lam kha a hung hita, amau haw le lum tau, a la hi ziak uh khan doi gual in amau kiang in le va kigen ngam man pua, hile le tuni chu program a la hung pan suak kei ding ahi ti kha, chialna va kinei a, ti gual in amau le tawm ngai tak mai in hung up ziak un le chung kipâk thu a vêl vêl in ka va gen kit hian la. Chun, tu i gen tâksa gual ah chun, i maban dingte haw hi, Pathian kiang ah i kikolsak, i kivopsak zing hi thil poimaw ahi. Tu chung hi chu i gen gual in a masapen ahi ziakin a thil chia ding dan leh a bawl ding dan, a maicham chia ding dan leh a thil um ding dan haw zosia kha, tu'hin bawl kit le hin chu a dan chu tu sâng hin neukhat hung um zaw ding ahi. Ziak ah chun, program in siam ding phat hileh, kochuam upa hitaleh, i pastorte hi a bîk tak in, i pastorte hi ka gen sek ua, amau le a buai thei ma ma ing u, nuam ma ma ing u, hile le, hun kha lemchâng theilo in program siam mai in amau hi pang u hen lang, amau in ei siampi leu ti hi ka doi ma ma ing u. Ahinla, amau hile bial nei, nasepna nei a la hi tâk ziak uh chun a doi gual gual uh hi, khawsa theilo a la hina dinmun uh hin hun awng hi a nei tawm ma ma ing u. Hun awng nei tawm te chu le pâkchat um zel hi eima insung ah. Pastor khat hi ngal ah, sep di bawl di le helo, hun awng nei man ten ziang chu le kipâkpi um diak lo a la hi eima insung a ding ah chun. Ziak ah chun i pastorte haw le hun awng nei man lo tawp ah, tia hin en le doi leng le, mangcha man bêk lo ah i la um haw hile, malsawmna i dongna hi ti hi i geldaw ding un ka doi a, lungnat lam leh ei ngaikhawk pua hi e, ahiloleh bang ni lam kha kisuk awng thei hi ti haw bang hile um thei hi mihing lunggel chun hile le, i va ngaitua sau sau ahileh, hitia hi hun awng neilo ah a um u haw hi, pastor khenkhat kuama'n le ko khol lo, pastor hi ngal ah hun awng nei tam ma ma ing ti hile um tho ai. Zia kawmkâl ah chu ei ate mat man thei ding ah um lo a la hiteu hile, kipâk um ma ma mau hile, a sep mabanteu hi tu sâng ah hoi zaw leh pha zaw sêm dingin i doisakna i vak lan a. Zia gual ah chun, amau a kipat, a nuai ua ti la diam, kochuam upate i ti haw bang le tuni hun bangin hun khop tak la hung khawm ua, ahinla, zani khan Pa Thangneu tawh khawn a tawh le tak in, kochuam upa dan khan i ko ahileh, a lim ah kha tam a tam ahiu a, a hung ko khan tawmcha hung dingdok ua, a hung dingdok lo kha tam thim hi di gingcha thim ziak khan, zani khan upa camp hi hoi tak ah i nei u ngai di hi e, a maicham hi upate haw a di dan a kei un ka ngaitua hi ka ti tawh le ta khan, a khan le, camp hi le nei le hung ngai hung dai hi a ti, ti khan ka va kidai u. Ti gual dinmun a khan, kochuam upa hitaleh, kochuam upate tawh, zia i kihettua zing ua, pastorte haw tawh i maban chia ding haw zosia haw hile i gelkhop uh, i sepkhop to zel ding uh hi thil poimaw ma ma hi a chun, i pastorte haw bang hinle ei hung ngaikhawk u, a hung man lo vang un phone vel in ei hung dong sek ua, hiti gual, hiti gual, ka doi dan, zia gual hi, la doi dan hung gen unlang, zia gual hi kei un ka la genkhawm theina ding un ka ti, amau'n le doi dante haw kha ei hung gen zel u, tichun thil umdan zosia kiheto zel in, tichun na a la kisêm to a la hina dinmun in tuni hun a hin, zia gual dinmunte hi i vak chang thei hi kipak um ma ma in, zia gual dinmun hi chang thei kit dingin, insung mite haw, i bawn un i lungthim gil tak ua, kipâk thu hi Pathian kiang ah i gen zing ua, dot le i dot zing hi poimaw ai. Pathian kiang ah maichâm hi kilat thiangthona hi kum sin hin bang, kum bul sin hin kinei le ti bang hi kei ka lungthim ah ka nop ahi. Kum bul sin hileh, kum khat i hun matna dingte haw zosia hile eimau hin kuan kilat thiangthona hi kinei zel hen lang, zia ni chun, sa chu i tha zaw tak le, tha zaw lo tak le le, khawk puai hile le, Pathian thu ah kipawlkhawm himhim hi, ni khat mawngmawng hi nei zel sek le hin ti bang hi duthusam um ma ma hi zaw chule, i lunglut chiat ua hileh i bawl to zel thei ding uh ahi ti hi i het di poimaw ma ma ing a, i pankhawm danteu hi, a vêl in vak gen kit leng, i pankhawm danteu hi tu chung in ka vak ngaitua in, a nop ma ma ing a, i va chia leh sumdawl le nuam thei ma ma ing aw, tichun i nei kham khamteu zat mawng a bithiak ti chu um a hile le, tia i hung kipawlkhawm phat ai leh sum leh pai lam thu a hin mihing hi siatna hung um sek ahi. Tu'hin le, midang, mi khenkhat chu, bang hem ngaidan chu um mai thei, um mai thei ka tina chu sum leh pai hin mi a chawksia, zia kipat hin Setan in le panmun la hi ti hi i he. Ziak a chun, sum leh pai tuakte haw kha le, zan e tuni hin, lekha kha sutdaw ah tuni hawm chet chet di, ka tiu ahi. Ahinla, a zan hi a pum ah kipum buai ing ta kha bangma kibawl man talo, bangma kingaisak man talo, tuni hun di vai haw hile kigel man talo ti kha, i mat di dan dan kha ka na hui ka sep zaw lo hi tamtak la um man a, a ziak chu a hun kichawn sek a la hilo kha leh ti kha kawmkâl a khan, banner hile, buai buai um, ka la su dek dek sek u, su man lo in zia chu ka vangphatna pen ui di. Program bang hile kak chen zing ta tawp ah zani kha thak ka su kit zing u ahi tilo leh a kikak kha tam talo tan tin ti kha, um to to ing a le, zia dinmun ah chun, sepkhial leh bawlkhial chu um ding ahi. Hile le, zia haw kha, a sepkhial leh a bawlkhial haw kha le, hetthiam thei di zawng ah, zia gual zawng ahi hi zaw leh bang a ti diam ti kha, kihil thei lampang zaw hin, kipanpi zaw leu hin ti chu insung mite ka hung chialna hin tin, sum leh pai lam haw hile i ti gual ah chun a dik tak thei di pen ah, a chian thei di pen ah, mipi hetchian thei di pen ah, i sêmna hitaleh, i mu zat hitaleh, zia hin zia zat a tuak, zia hin zia zat ti mipi lak ah, i va puang puang sâng a khan le, lekhan kihawm thaw mai hen lang, hiti hin, hoi tak in i sêmna le zat hi kimang, ti kha hoi tak a bawl di chu ka tiu a na chu. Ahile le, zia i hun chawn chawn vel ziak ua hin bangma bawl man lo ka la um tâk ziak uh hin, tuni'n a he nuam tamtak le um ding hiu a, hile le, zaw kha he man talo phot hiu a tuni a ding hile, awl in a het theina lemchâng hung um tho nan tin, zaw kha le hung he to zel ding hi ti chu ka vak gen hi hen la, zia chan chun ka hun hung gen, hung zo ing ka tin, genkhial a um leh kingaidam tin, hetkhâk lote, gentin lote um le le, awl ah, bang hem thil hetthiam lo um leh awl ah kihil thaw chiat dingin, u leh naute ka hung don hi le, chan hi ka hun hung chai ka kipâk e. Sapte'n a tiu, fun facts a tiu khu i fun hi tho hile le facts khat va gen la ing ka tin, dan a kha a chanchin uh kha hung gen a, Setan in pan a la ti kha le a hung gen kha ahinla, ken zia lam pang chu ka nialkalna hilo in, a Setan panpina thu hilo in, a hawlsak chungchâng uh kha ken le ka vak he, ka nui le a za, kipâk le kipâk um a zik chu khatvei a ban masa kha ban lo leh hawl um kei lo ding hi. A hung khawm u, committeete hi. Zia tak insung ahi chutna pali, zia lam hi, north lam ah khat, east lam ah khat, south west ah khat chiat a kidaw a, zia tak chu a hung kizam u. Zia na chu U Lal, U Paulianlal hi a va taidok a Activa khan long khawl khat a va la. Zia tak zawn a khun te a phu chang a, zia tak khan a kizam u, a holim u. A zaw khat, dâk 3 leh kim vel a khan nisa hung nim phat khan bawng en dingin a pawt u. Amau kha chu hall sa ding hung ahiu a maw. A zing kha program a ta chu. Zia kha ban lo leh chu chu, long khawl kha i ngansia zing ding uh dan hi di ni lip ah chun, bang gual ah i mat ding uh hem chu a keu pua. Ahinla zia chu, ti gual kha, tak khan thingpi dawn in a holim holim leh nisa kha hung tum man a. Zia kha bawng hawl hun zaw khan a hung pha. Zaw khan bawng hawl a chiau a. Ahinla ban a hung um a, ban ziak a khan i mang thei pua a, hun kha chawn in a hung um a. Zia chun, gen tâksa gual in zani kha UKB te jal leh amau jal ma ma in ahi tho a. Chun a dang khat ka vak dot nop chu hileh insung mi ngen chang hiu a. Kua he kêlsa hung gen kha group ah kha i um u e? Kêlsa dute kha, kei ngaidan in vang kêlsa hun leu hin phan a ti kha um lo hi tin u, group ah, WhatsApp group ah khan bang khat i hun uh hi i hawmthaw pua a, kipâk um hintin, U Thangvan khu nuam a sa talua, chun zia tak ah khu tual nuam lam a Thangvung dan a kha i secretary pu khan a hung gen gen ahileh i chêng biknateu a ti a, chêng biknau chu neukhat a lawm lawm i um khawmnateu a ti aw ka ti leh, a hung din sa hileh pakhat po, pani po, Muia veng a bang chu pakhat chau hung ding ahi chu. A ti leh Lamka tawh Saipum kha le pastor pa, Reverend pa kha, ama kha Saipum a le hung ding, Lamka le kigen khawm dan a hung holim a kha Kângvai hi. Ti gual kha hintin, a bik tak a highlight i vak bawl theina ding ah chun Mualngat lam ah U Thangvan zia lam in ei hung ding piak hen la. A zaw phat leh zia lam ah khu, K Thanga, Mistress K Thanga khu, zia lam ei hung piak hen lang, ka U Thangvan in guitar ei hung pêk piak intin, ka nu'n la ei hung sak piak intin, Zopau in zia chu i presentation khat amau'n ei hung bawl piak u hen la. Neukhat i vak kisukhalna ding un. Chun kokham bung kha i hun khâkna leh ankuang latna nei ding hi zia kha ei la kian piak intin, zia khun guitar um u van. Nu, zia lam in hung dingdok inlang, ka pa chu le hung intin, Tualnuam Thangvungte chu hung inla. Tualnuam Thangvungte chu hung inla, zia lam in la hung sak piak leu chun a phan e. Mualngat Thangvungte'n guitar hung pêk piak deu chu. A kin a kin in hung khu tilo leh, i saman le kipe zo nailo hi la, sum hung kiliusak zing te. A kin thei lam pen a hung. A nga vei sim ing ka tin, nga vei tiang la hung lo leh 1000 hung liusak di ke. Khatvei. A ti la wallet hung so dok. Nivei. Pa, 1000 tawh la sak chu khoi zawk la nuam zaw em? I la pani ua, nang Vaiphei pau a san lang ka nu'n Zo pau ah. Hung o kin thei lam pen zia lam hin, i insung kituak tak i um theina ding ah chun, chate thu kha le nute pate'n le ngai ngai a, naupangte haw bep bep kha, Ephesa lam bep bep kha, i gen lo hin maw zia, tu ni hin, chate thu kha le. Ka pa a hung ta, ka pa la lungsiat a la hepi le zia lam in nang le hung dingdok inlang. Ka pa hung hile chu, ka nu sung ko piak ti leh. Kipak a um a. La sak thiam ka hi lam uh kha kisel bu zing hi a la kihedok a. Ahiziakin la sa leng un fan neilo di hi va. Ka chun, fan hi a kidoi tam a, kiting lo zeng zung zeng a kisek ziakin, la kisa le i bawn u kingaithang tin lunghel po um inla tin an ne po, an ne pe lo po le um kha di va. Dan leh mitthi naptui tawh, ahiloleh kichawm za ziang bang le um thei hi va. Ziak a chun, a insung lamkai hi ngaitua zaw hi tin u. La sak lo leh dangka 1000 ti pen kha ka ngaitua tua ahileh, a nu le chu kithalo paisak di chu. Sâng ah chun, sâng ah chun, fund ei phut zat uh pia i tin, i la sak thiam chu koi he phot hi ti, ti kha thupukna a kinei a. Tu demand bawl lamte khan sum hi hung la leu chun uh kipak um in e. Fund lam kha poimaw a kisa. E ka chun Ahi chu, i bawl kit tak u le, la chu sawt deu kisan tin, fund le tam ta'n tin, zia tak chuleh fund lam pang kha kibuaipi lo zaw ding ahi. Ka kipak ui. Kipak um a, zia gual la sak thei lam chu a kia pua, ahinla sum a la kisa ahi lam kha la kihet lo ziak a khan ahi. Chun, thil khat ka vak don nuam um a, lawipa nang la min bang a? Zia tak a necktie uk pa kha, nang, ha? Khaimuan. Ama hi i thugen uh kha lunglut ma ma hi ding ahi. Phone bep bep kha en a, khawmu khawchang le helo mai thei hi. Ziaziak a chun ama hile la sa dingin ko hitin uh, la ei hung sak piak intin maw. Châng khat chu chu hile le a khawk puai. Tu'hin tangval, tangval ei nai maw? Tangval Khaimuan. U Van in guitar ei hung pêk piak tho tho he. Maw, dan a kha hung kisa, hung kisa. Ka pate khan, Tualnuam Thangvungte khan la hung sak tha lo phat u kha a thawn a kile kit zing ahi ziakin, tangval Khaimuan zia lam ei hung dingdaw piak le chin phan e. La ei hung sak piak o. Ka kipak e, chan chu ta. Hello, hello, hello. Kipak um a. Mualngat lam Thangvungte chun guitar ei pêk piak man lo di dan ta. Hilele hun kit chu lam el hitin, zia chu hintin. Tu'in tun vai lamte hun pei tin, an dan a khan hun hawmthaw lo i kiti. Ahinla tu'in ka vak tâklak nop chu, i me ding uh hi dan a hung tâklak gual u khan kuakta sung ah bawng a lian pen pen hi, a ziak chu pakhat chu um ziak le hi mai thei. Ahiloleh, bang ziak hi diam chu kei pua, a thau a, hun neite khan nei mang sawt kit talo leu hen a la vot man intin a thau kha le hung kan kit leh i meu kha tui lo di hi. Zia kha hun kha le mat thiam kit tai tin uh, i bawngsa meu kha a thau a king man lona ding ah khan. Tu'in hun, tun vai lamte hun pei tin i piak zaw phat chuleh, hun khâkna leh an kuang latna, Reverend S. Khambung ama a hun ei lâkpiak ngal dingin zia chu i vak kihetsak hen lang, tu'in tun vai lamte a hun. Vaikhonung lamte kilul bawl deuna hung um a ta di aw ka ti. Microphone pani mang a ding di dan ah ka hung kisingsak leh pakhat ei hung lâk thâk piak malmaw a. Ahile, dan a kha kilim lâk ding ah kha, kei kha ka lawi lak ah kha a smart pen ka hina neu khat vak tâk lang ing ka tin. Ka puan ah ka coat hi ei sut thâk piak u, ka long pant ei sut thâk piak u ahi ziak a kha, kei kha half pant tawh kamis pum ahi, mipi lak ah kha hung kipost mai mai kai. A smart lo hi kei lo kai, ti chu ka vak puan masak nop hintin, chule ka kipâk ma ma ing a, keu insung bep hi Thangvung ka diam aw ka ti leh, Thangvung ding hi tam a tam, tuni hin ka mudok a. Hi chu ka kipâkna pakhat ahi kit a. Chuleh tuni hun a an i nêk ding dan hi insung kuan khat i hi ziak ua khan, kuapa thugen leh kuama a sâp chuam, a lal chuam, a leng chuam ti um lo ding. Zia chu bawngsa dulote'n a tui pawl ding, tui dulote'n a ha ha nêk ding. Zia kha hung hintin, chuleh bawngsa sung dulote'n bawngsa sung panglo nêk ding, bawngsa sung panglo dute'n a sa sung nêk ding. Zia kha la ka hung hi kit intin, voksa dulote'n bawngsa nêk ding, bawngsa dulote'n bawngtui nêk ding. Zia chu tuni hun ei insung a ding ah me chuam me tai kibawl lo ahi ti nai kha. Zia chu ka vak puan hintin, kipâk um a, kei puan ding zosia kha chairman pa'n le hung puang ta. I finance report lam uh khat chu WhatsApp le i nei sau sau ta, WhatsApp in le hung kipost tho intin. Hi chu ahileh dan phat tak a le tu i an ne ding hi ta. Zia tak lai tak a i pastorte hi, i kochuam upate kha zia tak lai tak hin ei chut den piak u hen la. Amau kha mipi lak kha kitam tho ahi tâk ziakin, keu insung bep ka hi tâk lo ziak ua khan, Thangvung tamtak ki um ahi tâk ziak a khan, zia tak lam ahi tengki a um a, zia tak lam hi chu direct a la lut ua leh chu hung hoilo mai thei, lampi kha hung kitup lo di ahi ziakin zia tak lai tak ahi. Zia chu ahi ziakin zia ti lam ah khu, hall nung lam khu hung vel in la tin, ti lam hi chia leu chin tuanvaite'n la du dan dan uh kha me hung thuk piak ding. Zia chu hintin, ama bo chu ba he thâng leh dual ah va koi kha hung hoilo, hung lemchâng lo ding ahi ziak a khan, an thukte khan ngaikham tak ah, i meu le tam a tam, i bu le tam a tam hi ziang ta le le chan lo khâk di lau ziak kha, kuang le le ta thuk a thâng leh dual ah tual a thâng vel haw kha chu chu a thei chan in um da leh a ziak chu a nung a hete â ding ah buai um ahi ziakin, i thuk mun le le thuk mun zawi tin, tuanvaite'n hung piak dan dan uh kha chu la dot dan dan uh kha hung pe ding ahiu ti chu ka vak puan hintin. Chuleh, dan a ka ti taksa gual khan usher lamte khan zia tak lai tak i kochuam upate hi, chuleh i pastorteu kha zia tak lai tak hin ei um den piak intin uh, amah zia tak lai tak hin an ne den mai u hen lang hileh pha di dan ahi chu. Hi ziang te le amau chu tuni hun a ding ah chu special thei tawp a i vak bawl theina pen chu a sa dang bawngsa chu hi tho tho le le, zia tak lai tak i vak piak chuamna pen kha amau mi a têk lam, a kum tam lam ahi tak ziak kha, kochuam upa lo le zia tak lai tak ah neu khat a têk lam deu sia tina hi chu, mipi lak ah kha vak ki palpai thei ahiloleh bang ti khat na khat um thei ahi ziak a khan, ziate haw venna khan a upa lam deu sia kha zia tak lai tak in ei kichut piak un lang, zawphat tak a le a dang sia mipi nautang kha chu tak lam khu, zia kha kochuam upa leh pastorte bep hilo nu a têk lam deute kha le huap ai ti chu ka vak puan hintin, zia chu hintin chuleh dan phat tak ahileh an i nêk zaw phat tak ahileh Thangvung le i tam tho ta, khanglai le tam tak i um khawm a, i hall hi kin a kin in vak sutup hitin uh, zia chule ka vak puan kit nop ahi chu. Dan khat tawh leh kei hi underpant ngawn chang ah ka hung din mêl le hetlo i ziak a khan, kei le ka suapi ka unau lak ah chu zia gual a lei bawl leu chun a mualpho di kha nang u la hi ziak ua khan, dan phat tak ahileh i an nêk zaw phat phat tak leh kinaw kei lo ding, i hall hile vak sutup hitin, hileh ti chu insung lam ah pat chialna, committee lam ah pat chialna ka bawl kit ahi chu. Hi chu i ziakin a khenkhatte aw chu chu kichawl intin un, ama bo khang, a khangthak lam deute sia khan zia kha vak hetup malam leu hen pha ma ma ding dan ahi ti chu ka vak puan kit ahi e. Ahile, zia chu tu ka hung puan cheng chu hei tin, zia tak lai tak hin nupi lam, papi lam deu sia kha zia tak lai tak hin an usherte'n hung pian tin u, a dang sia kha tu zia tak lam khu bu le me va kilâk chiat thei ding ahi ti chu ka vak gen thei chu hi cheng chu hita he aw le, ka kipâk e. Tuni zia program mang a hungte zosia, a vêl a vêl in kipâk thu ka vak gen hen la, ka khanglai chanpite kiang ah ka vak chial nop chu tuni program mang i vak et leh, upa lam leh naupang lam hi i tam ma ma zing u, khanglai lam hi i tawm u, ahiloleh Thangvung insung ahi khanglai nungâk tangval hi umlo ta em ti thei khop in a um a, kei bang tuni hi ka khanglai chanpite tamtak mai he ditin kithalawp tak in ka hung a, hilele mi tawmcha hung ziak un, hun kithang kit leh khanglai lamte hi nasa tak ah pang dingin le i vak kichial hi hen la. Tu'hin hun khâkna leh ankuang latna ei nei piak ding Reverend S. Khambung a hun pe tai tiu, zia chu aman hun a mat zaw zaw leh hun chaina hi ngal di. I leng un ding hitiu aw. Pathian man kun in pauchapna nei tiu le. Aw Lalpa, chungnung pen a um Pathian, lei leh van la siam a, mihingte haw zosia le Lalpa, nangma khutsua vek ka hiu a. Nang chu kumtuang ah kipat ah kumtuang tiang ah Pathian leh ka umnau Pathian, a masapen in lopinate, chawihoinate nangma ka hun piu hi. Israelte nam la la tel a, Israelte Pathian la la hi, namdangte sâng ah chungnung zaw'n la siam a, a gitlo phat u leh, nangma a hung zuilo phat u leh mite khut in la pia. Nam changkâng ahiu a, mi namdangte haw lak in leng an hat chungnung, chungchuang tak mai in Lalpa, Israelte nangma la la tel a. Ahin, nam la ngaikhawk a, phung leh chângte haw, Israelte le nam 12te haw kha la la guanggal a. Hichun a bik a bik in Kanaan gam a hung lut ua khan a chêng u. Insung a insung in, a phung leh a phung in nang in la chênsak a. Chuti gual a, a la enkoltu Pathian, Israelte Pathian kha, tuni hin kei uh insung Pathian le la hi ziakin, Lalpa, chawihoina ka hun piu hi. Kei uh insung in le ka hun mamaw a, la chate ka hi tau a, Lalpa, nangma gingtute haw ngawn chang ka hi tau a. Tunin Israelte kiang ah chun, ka dan thupiak la zui u, veilam changlam hem ah la kihei mansan lo u ahi chun, nam chungchuang zia ban ah chun mipi lak ah leng an malsawmna dong chungchuang ding, ti ah la la gen kha, tuni tiang ah hin a chia zing a, kei uh insung, Thangvung insungte hin leng an Lalpa, la malsawmna ka don theina ding uh chun, la lampi nang in la la guatte, la thupiakte haw, veilam hem changlam hem a petsan lo ah, la thupiakte ka zui uh ahi chun, Lalpa, nangma malsawmna dong khangte haw leh la malsawmna dong phungte haw, insungte haw hung hi ding ka hiu ahi. Ziak ah chun Lalpa, tuni a hung khawmte, Thangvung insung, zia ban ah hung khawmlote hitaleh, la lampite hi ka zui uh a poimaw a, la lampi hi ka matsua lona ding un ka kengteu ei sukhatpiak inlang, ka ngaituana lungthimteu ah nangma lam ei kai hei a, chutichun Lalpa, tuni ka maicham hung siam uh hile, Lalpa, nang in gimtui ah ei sânpiak a, zia chu tawh kiton ah kei un leng an malsawmna ka don theina ding uh nangma hemil lo ah la lampite zui zo thei dingin la khut hat in insung mite haw zosia, Lalpa, ei tu dingin la khut in a vêl in ka hung kikolsak kit uh hi. Tuni hun in program a hung kisiam dungzui in a bul pat in lei umpi a, hun mang dingte'n leng an a hun a hun ah Lalpa kitup tak mai ah a hung mang u. La sate'n le chuti gual ah chun hung sa in, tuni hin ka hunteu chai thei ah ka mau lei puipiak ziakin la kiang kipâk thu ka gen uhi. Mihing ka hiu, Lalpa, hitalua he ka tinau va leng an lam in ka la sukpawinau khat leng an um kha thei a, zia ban ah chun kei uh nangma lopina ka hung piak lonau leng an a um kha thei a. Tuni program hi kei uh kichawihoina ding ahi pua, Insung mite haw nangma ka hun biakkhawmna diu leh la malsawmna ka don theina ding uh program hung kisiam ahi. Ziak ah chun ka sukkhialnau a um khâk ahileh lungsiat tak mai a ei ngaidam dingin le la ngaidamna ka hung don ahi. Hun chia zel ding ah leng an, lawipa hung kiteldok tuni a insung maicham committeete, chairman a pat memberte haw zosia â dingin ka hung dot piak a, amau le nang in suhat a, Lalpa tu sâng hoi zaw leh pha zaw ah maicham hing zaw, maicham thupi zaw ka hung siam thei zelna ding un amau puipiak dingin la panpina ka hung dot piak hi. Tu'hin chanute haw'n an a bawl ua, zia hepina ankuang nang in hung chansak a, Lalpa, insung khat ka hinau hi tu sâng ah pha zaw ah kihepina a pun a, kikhawksakna a pun a, Lalpa, ahi theina dingin zia ankuang hi nangma'n ei malsawm piak dingin la malsawmna ka hung don ahi. Kumtuang ah thi ding ah mangthai i um zing lai a hepi ma ma chapa chang khat neisun a hung sawl a, ei hung tandoktu Pathian, Pa Pathian leh a pa gam ah khua leh tui hi ding ah zia khawvel ah gentheina zosia hung thuak ah cross ah ei hung tandoktu Lalpa Jesu Khrista kiang ah chun a mite haw kipat ah, a kochuamte kipat ah hin lopinate, chawihoinate, lalnate khupsak in um hen la. Tuni ah hung khawm, a bîk tak mai ah Thangvung insung mite haw â ding ah, insung maicham siam ah, insung ah kihawtnate sep mang ah, pai mang ah, kituaklonate la mang ah, chutichun kihepi dial dial ah, Lalpa lunghawl ah kalsuan zel thei dingin a Thagau Thiangtho umpina leh pawlna la leng ua chung in vuk in um zing ta hen. Amen. Vaivut a pat in bul ka pan a, beidonna ziak in thi luang sek maleh, zia chan chan a lei pui tâk mai hi Lalpa, gintâk leh bêl tâk him la hi. Zia hi ahi khawvel zawna chu, khawvel zotu Khrista nei hi. A kul chun kei â dingin Lalpa, ni le thate le chawlsak in a. Musit leh nechil in ka um a, vangsiatna puatu hial a ngai himaleng, Lalpa nang chu ka kiang in la um zing a, la lopina'n ka dim zo ta. Zia hi ahi khawvel zawna chu, khawvel zotu Khrista nei hi. A kul chun kei â dingin Lalpa, ni le thate le chawlsak in a. Na theilo taksa nei ing ka tin, haksatna leh gentheina thuak lo hileng, Lalpa hepina hi muchian ngai pua'ng ka, a chian diak sek thawkna mun a. Zia hi ahi khawvel zawna chu, ina.